Hello, good evening. Zanlei ṭha. Rungtlang au thong in lunglawm tein kan i dawn ṭhan hna timi te kha hmasa donnak chim ka duh. Kanmah lei cu zarhpini si te kan umnak ram aa dan cio ca khan Kawlram lei hna ca cun zarhpini zing zong nikhat ni zing sang lai cu. I tuzan lei ah hin hi bantukin Rungtlang au thong Friday zan le zarhpini kan au tawnmi kha kan au ṭhan cang. A rak kan zohtu nan zapi cung kan i lawm timi kha chim ka duh. I Hakha dawmi Laitlang kan khualipi a dawmi hna nih khan rak kan zoh lengmang u. Cu hlan zong na kan zoh tawn kan i lawm timi kha chim ka duh. Cun a hleice in kan au fatin te Friday sia zarhpini sia phaisa thazang in rak kan bawm lengmang mi kan mipi vialte nan cungah lawmhnak zong kha vun chim than ka duh. Tuzan lei zong ah kan nau le CDF kan ralkap hna caah bawmhnak pek khawh peng si ko timi te zong ah karlak vun than ka duh mi si. I tuzan lei hi tlawmpal ah nan van hmuh ko hna lai i nan van hmuh cia mi zong kha tawite nan van hmuh mi zong kha an um lai i North America in kan nau le peih ṭhawng mi hna kha kan vun sawm hna i caan a rak kan pek caah tuzan le caan a rak pe mi hna ceu sia ceu pi sia nan cung ka lawm timi kha chim ka duh. Sanglei thang kan naupa zong kan sawm chih, advertise zong kan rak tuah cia mi si. Asinain amah kha pumpak zei kan ti lai, man thiam lo ca khan herhbau ngai mi a neih ca khan a rak tel kho lo. Kan mipi hna rak kan thei thiam timi te kha ngaihthiam kan nawl hna. Hmailei ah caan ṭha kan neih tikah cun kan sawm ṭhan te lai timi te kha karlak ah vun chim ka duh. I vawlei cungah hin miphun kip nih hin sport an nei dih te. Thuam zong an nei, phung an nei cio, lam zong an nei. thil thom non nei cu mah bantuk cu kanmah Laimi zong hi tuzan lei na hin hika hi Pu Zung Hin sia Pu Ang sia keimah sia kan Pu Bawi Ling sia Lai thuam te kan ra hna i Pathian nih a kan pekmi kan ti lai cu ti. Mah le thuam cio kan nei cun sport kan ti ahcun Lai paih te kan nei ve kanmah ca cu sung ngaingai mi si. Miphun dang zong an nei cio. Cheukhat in sport hna cu a sullam nei lo mi zong tam ngai ve. Russia pawl i an beng i bank mi hna le bang cu ka uar lo taktak. Kha bantuk sport hna zong kha um ve i kan nih nih cun kan paih hi a dawh zong a dawh zoh zong nuam kan ti mah kha paih ṭhawng mi hna kan nau le he biaruahnak kan vun nei lai cun kan tuah tawn bantukin a hmasa hin theihtanak kan vun tuah hna lai ye te upa le kan vun kal ko lai. Cheukhat nih cun an theih ciami zong khan si ko lai nain cheukhat ca cun a thar kha si peng rih. Tuzan ah hin mihlun nih na kan zoh bantukin a thar tete na kan zoh ṭhan lengmang ca khan theihtanak kan vun tuah lai i kan u zung hnin khan nangmah kha theihtanak tuah dingin ka vun in sawm ta. Na aw te kha vun on ta na aw te a mute. Okay, sorry se. Ka eh usiang kalum tuzan ah atu bantukin rungtlang au thong he pehtlai in le kanmah hika paih lei kong zong he siseh law aa pehtlai in hika biaruahṭinak nan vun ka sawm ve caah nan cung ka lawm. A hmasa bik ah Bawipa cungah ka lawm, Bawipa min ka thangṭhat i a ka sawmtu nan cung zongah ka lawm tete kha vun chim ka duhmi si. Keimah cu Pu Sailo Zung Hnin ka si. Ka khua Hakha Khuathar si. Atu ka umnak Dallas Texas a si. Louisville ah ka um a ummi ka si. Fa pali ka ngei. Ka fapa upa bik Bawi Peng Thawng si. Bawi Peng Thawng pa tiah auh khawh ka si. Cute cu keimah leng in ka theihternak vun siseh law tampi ka lawm. Pu Bawi Ling kha theihternak van i tuah ding ka van i sawm ve. Hello kha ka lawm tuk ne Pa Siang le Rungtlang autu hna nan dihlak cungah upatnak kan pek hna. Kan miphun nan dawt ruangah hi bantukin nan tuahnak hi si. Rethei caan la in nan tuahmi cungah kan i lawm tuk ti te kha van chim ta ka duh. Tuzaan bantuk ah kei hna zong hika hmun ah va chim kho ding in kan chairman nih rak ṭhu ve a ti i kan chairman Pu Am Cung Cung zong ah kai lawm. Nan dihlak a kan zohtu vialte Bawipa min nan kut kan tlaih hna. Hika hmun kan ton khawh hna caah kai lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Kei ka min cu Pu Bawi Ling ka si. Ka khua Vomkua si i Thantlang peng ka si. E, hika US ram thumnak ka umnak ah hin Texas ah cu hlan cu ka rak um nain atu Missouri farm tuahnak ah kaa ṭhial ve. Cucaah tu hi maka Missouri farm ah hin Chin Myota nih kan miphun pini a sunglawimi tuah lo cun a si kho lo tiah hika Pu Am Cung le keimah kha ṭawan a kan pek i atu hi kan otnak si. Tukum hi zeiti si zong ah i tuah ve seh. Kan miphun pini sunglawi tein tuah seh kan ti i paih zong tuah ding kan i timh caah atu bantuk kan ṭhutnak si i kai lawm tuk hringhran. Kei fa pali ka nei. Ka fa upa bik ah Maneih Ngun Neih Sung si i Maneih pa tiah an ka auh. Kai lawm tuk hringhran. Siseh kan lawm tuk. Pu Ang Cung kha tunai kha chairman tiah Pu Bawi Ling na vun chim i mah kha tling deuh tein theihter na vun i tuah tuah keimah pumpak zong kha ka vun thei thiam lo i tling deuh tein intro vun i tuah ding kan sawm ve. Si ka lawm ti lawng ka vun chim lai. Vui hnih tiang ka sining kha mipi sin ka chim cang ko nain vui tlawmte vun ka vun chim ve lai i mithar an um sual ah keimah ka min cu Pu Ang Cung ka si. Ka chuahkehnak cu Hakha Khualhun. A fawinak cun Bungkung pawng ah khin a chuakmi ka si. Cun American Indianapolis ah kum 19 ka um hnu ah atu hi Missouri State ah kaa ṭhial i ar ka zua cuahmah lio si i ka hin kum hnih bakbak te Missouri ah ka um. Cun Pu Bawi nih Pu Chairman a vun timi he pehtlai khan theihternak a si ko ca tawi deuh ka vun chim lai i ka phak khan hika hin paih zong na kan tuahpi lai miphunpi ni zong na kan tuahpi lai ti kha an hei chim pah lengmang sinain kum khatnak kha cu COVID ruang kan tuah kho lo atu kum hnihnak hi bitak tein khuanu khuapa zong nih tuah a herh ti kha an i fiang tuk i zei paoh si nanmah nih nan re thei ko u tiah ṭuanvo an kan pek i keimah le manei pa Pu Bawi Ling kha nanmah nih a ṭha rem nan ti ning in cawlcang law kan kalpi ko an ti caah keimah kha Pu Bawi Ling nakin ka kum upa deuh rua mah ca cun Pu Chairman vun ti mah kha si tampi ka lawm. Siseh kan lawm tuk. Atu cu kan nau le kan kan nau le paṭhawng hna kha theihternak van i tuah ding kan sawm hna i a ceu kha ka van in sawm ta. Ka mute ta. Uh, kei ka min cu Van Ceu Hmung ka si. Ka khua cu Naubual si. Atu hi Indiana kum lio si. Siseh kan i lawm. Tawi te chim ko zong khan fiang ngai. E tu cu a ceupi kha ka van in sawm ve. Uh, ka min he ka khua Indiana ka khua Siseh kan i lawm. A a ceu na mic kha tlawmpal te din deuh mi lo keimah lei in. Sma. Uh, Ceupi ma ceupi ceupi kha ceupi kha. A thang deuh cang ma? Oh, a thang deuh cang te khan zaangfahnak tein theihternak van i tuah ṭhan ta hmai tunai kha thang lo e fiang lo. Ka keimah ka min cu Mang Ceu Lian ka si ka ka chuahkehnak hi kha Khulhun cun Indianapolis ah hin khua sa lio ve mi ka si. Siseh siseh kan lawm tuk tunai te kha zeitik mai i cun hika lei na tang lei in nan van hmuh mi hi kan u Fung Hmung kha kan nau le zong nih nan theih lo sual ah ti theihternak van tuah ṭhan ding in kan sawm ve. Na aw tiah phit. Te ka lawm ka sia. Keimah ka min cu Pu Fung Hmung. Ka chuahkehnak Hakha khuahlun ka si. Ka ṭhannak cu Dawrthar, Hakha Dawrthar Cherry lam ah a ṭhangmi ka si. Atu khua ka saknak hi Buffalo, New York ah khua sami ka si. I kei ka ṭuanmi hi ka hin CDF Hakha Sport Team ah dirkamhtu ah aa tel vemi ka si. Lamnak tampi ka ngei. Second lawm tuk. Um, sem lo kha um, Ceupi kha tunai ka nu kha na vun theihmi si ma zaangfahnak tein ka nu fung kha na theihmi si ma? Ceupi man ti maw? A ceu kan hi kan hi ka ceu. Ceupi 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 khalun kha. Uh, mah ti cun ka chingchiah kho ti hna lo. Eh sama a ruang cu ka thei lo ka tel cu. Ota ota ka chim duh mi ci bantuk biaruahnak kan tuah ti khin aa thei lo mi hna kan i thei hna cu an thei thiam ma. Hakha veve cio, Khualun veve cio zong kha kan i thei tawn lo cun ngakchia deuh zong nan si ti khan. Biaruahnak kan neih ti theihnak zong si tha ngai ka vun ti bia si maw ka lawm ka nau maw. Ti tu i kan upa kha atu bantukin Hakha CDF dirkamnak biatak tein kan dir kan dirkamtu si kan u Fung Hung kha cun atu bantukin Facebook a live ka thlah tikhin a ka sawimi zong khan rak um a rak ka tawng duhmi zong khan um i amah nih rak ṭhuat thluma hna timi kha chim ka duh kan nau le ani he kam lo taktak mi si timi te kha kan hnu len fek chup kan dirpi mi si timi te kha chim ka duh kan i lawm cun biaruahnak kan thawk ko hna lai tuzan hi pa lawngte kan si sanate a zoh tu hi nu tampi an um ti kha nan theih lai e kan far le zong ne kan zo kan nau le zong ne kan zo e tuzan biaruahnak hi mi zong kan tam ngai ngai tuzan he live zoh mi kan tam bik e hi bantuk live kan i thlah tikah a kan thlah piak mi hna atu i main CCN channel cungah siseh lawmnak vun chim ka duh than kan i lawm taktak a chan chan hi nihin lebang cu anmah ca cun an busy taktak ni si sinatein a van tenh hramhram cung kan i lawm cun lengcung tlang kan naupa he kan thlah piak peng The Chin Post siseh cun Hakha CDF page in kan rak thlah tawn hna i page pli in mipi thazaang tampi na kan pekmi cu kan i lawm timi kha chim ka duh cun bawmhnak kha pek nan duh ahcun atu i bia kan ruahnak tanglei te ah khin zel peknak khan chiah ko i mah te ah khan pek khawh peng si ko timi te kha vun chimh ta ka duhmi si karlak ah. Mi cu pakhat hmanh anmah an chimmi ka thei ti lo cu. E tu cu zaangfahnak tein biaruahnak kan vun lut thluahmah ko lai te. Tuzaan he peih he pehtlai in program kan suaimi si. Nidang ahcun atu bantuk biaruahnak kha topic dangdang kan thlen lengmang i zan khat le zan khat aa khat lo i tuzan hi cu pei he pehtlai in hika hin kan upa hna kan vun siseh kan nau le siseh pei he aa pehtlai deuh mi deuh kha kan i ruah hna lai i hmasa bik ah puang cung kha vun hal ṭhan ka duh ko i ka vun thok lai ni hi. Keimah pumpak ka tele cu US ka phak hnu in Tu bantukin Laipei introduce a tuah hmasa bik kan ti lo natein ka theih hmasa bik na si. I Laipei a hlunghlai hmasat tu bantukin kan theihmi na si ma kha. Zeitik nin dah hi pei hi US na phak hnu kum zeizat ah dah na tuah khawh nan tuah khawh timi te story te kha hmailei caah vun theih awk zong a ṭha ngai in ka ruah caah khan vun kan chim ko ta ma. Si ka lawm. Mah hi kong vun chim hi lak-ah ka kal lio ah khan ṭha tein ka chim i atu tiang khi record an chiah. I kum thong hnih le kum ruk miphun tini ah hin pu atu cu pu cang mah le tlangval ṭhabiak ha hin miphun pahnih bak ah kanmah pahnih hi a fawinak in atu chan i zuam cawh kan hnulei i Runglian Ceu le Biak Sang an i zuam cawh bantuk bak khan kan i zuam cawh i aa paimi kan rak si. Mah kha khan paih kha kan miphun lentecelh si ti kha kan lungchung um ruangah mah kha kan thawk fawn i mah kha khan kum thong hnih le kum sarih khan cun pehzul in heh ma chat tiah khan cawlcanghnak kha kan rak thawk i ticun kan kal kan kal i tu hi kum thong hnih le kum 20 kum hnih tiang Pathian nih lam a kan hruai. Kan paih zong hi tam tuk aa thleng cang, a ṭhawng cang. Cun mipi nih zoh a hlan ahcun hruh aa hrutmi lawng mihrut lawng an i pai an rak timi zong kha atu cu mifim le pumru ṭha le muidawh le catang ngei zong an i pai cang ti kha. Cun a zohtu zong hi a hrut he fim he kan zoh ko cang ti kha vun chim ka duh. Na bia na ka halmi ka kheng ma kheng lo dik. Siseh siseh kan lawm tuk. Nizan hrawnghrang i Olympic game kha ka zoh pa le nih maka Olympic game i zei kan ti lai teinak a ngahmi pawl kha cathiam lawng te cathiam sang sang lawng te si ko timi te kan vun chim pa khan te ka luang vun chuak ngai i na chimmi te kha hmaan tuk mi si kan lawm tuk timi kha chim ka duh. Mati sia cun te nangmah pumpak ta club bantuk kha ta na luhnak um ma na company kan ti le cu te club nan ti ma silo le zei kan ti lai nanmah group kha min hna nan nei ma cun puai zeizat nang mani na tuahpi cang hna timi te kha theihter awk tha lama. Ah, a si vai ah kum thong hnih le kum ruk cun kan i pai kum thong hnih le kum sarih khan cun a biapi deuh hi keimah le ka hawi le pahnih khat khi kan rak cawl i kum thong hnih le kum hlei khat December thla khan cun kan pei kha ṭhan tuk cang tikah hawi inn ah ani ani timi paohpaoh minung 20 hrawng ka sawm hna i cuticun kan ah meeting kan rak tuah i mah lio cun atu CNF ralbawi simi Pu Solomon Solomon Thang Ding zong khi a rak kan telpi ve. E ka rak sawm chih i a kan telpi ve. E maka khan North America Paih Committee tiah min kan rak sak i cuticun kan kal i kan paih cu a ṭhang chin lengmang ṭhang chin lengmang. E kei hi ka ha kau deuh ma si maw zeidik si ka thei lo ka hawi le he khan kei nih paih aa paimi pawl laksawng tam deuh pek ter lang pek lengmang kha kum khat hnu kum khat kaiter kha ka duh. Ka hawile nih khan maka kaiter kha an duh setsai lo tikah khan kum thong hnih le kum hlei sarih ah kei cu hramthawk tein kaa tinh ka rak i tinhmi cu kan Lai paih hi vawleitung pumpuluk zong nih kan theipi hna sehlaw cu lawng hmanh selaw kan Lai paih hin hmailei cun pawcawmnak tiang hi chuak ve seh paṭhawng nih an paw i cawm kho tiang dirhmun phan seh ti ka duh cu mah ta cun mati laksawng kai luh lomi he cun kei cu rian ka ṭuan kho lo ka ti i 2017 16 dongh lai ah NAPC tiah min keimah nih ka sakmi te ka inn i kan rak derhmi te cu kha thilri taisawm tiang ka pek hna i kha ṭha ko ṭha ko ka ti hna i ma khan kei kha WPC timi World Paih Championship timi a fawinak cun sungh zong a ngamhmi Laksawng kai zong ngamhmi kan miphun kan nau le kan fale caah ṭhanchonak a simi a ngamhmi kha minung pali panga kaa sawm hna i cuticun 2017 in WPC tiah kan derh i atu tiang WPC tiah kan um i kan kal cuahmah. Cun WPC kan derh hnu hin a hlan ah a rak ṭhang tuk cang ko nain paih ningcang le a rul le a rih a zan te hna zong kan tuak tikah a ngan tukmi le a hme tukmi te hna i paih zong hi a phung si lo tuchan vawleicung thil kal ning si lo kan ti. Tuchan holh cun a waih in kan ṭhen kan ti lai cu. A ngan le hme kha an pawng in kan ṭhen hna i cuticun kan kalpi i atu hi kan paih cu WPC kan vun um hin a ṭhang deuh ngaingai khun ko rua tiah cun kei min ka ruah i zeitin dik mipi nih an hei hmuh ning an hei cuanh ning si ve ka thei lo. Na ka halmi ka kheng dik maw? Ka lawm. Se se kan i lawm tuk kheng diam kheng diam a vun tling ngai ngai kan i lawm taktak si. Na chunmang kan ti lai cu te na thok kai na chunmang kha tling ngai ngai vun ti awk si awng min ngai ngai kan ti lai cu te kan i lawm. Ye pu zung kha ka vun hal ve lai ye atu kha puang cung kha WPC cu si ko nangmah hi ta kha bantukin WPC chungtel man si a dang man si khoi kan dana tel hi ti bantuk kha zapi nih cun kan i hmuhmi na kha referee nan vun tuan referee na tuan mi na do referee tuan na thiam mi le referee na tuan lio i ki na thazaang dih lai na tan mi lawng kan rak hmu e detail kha kan i theih hna lo ca khan kha bantuk background na ngei vi ma si referee lawng man na tuan USA pe na tho ke na tel tum ning te kha kan chim kho ve la kan lawm ko ha. Na aw na aw chikat te. Aw tha. Oh, si ka lawm. Atu bantukin paihnak kong he na vun ka hal ve caah kei hi thonghnih le kum 15 ah a rak phanmi ka si i USA hi. I Dallas ah hin a voikhatnak Rung Lian Ceu le Uk Ling Thang le Kap Tawng le Hawichum paih zuam zei kan ti lai singkhawhnak ah khan vui a vui khatnak paih tlangtla kha an rak ka sawm ve i mah ah khan paih tlangtla ka rak ṭuan. Mah ah hin atu i kan u Pu Ang Cung kha a rak ra ve Indiana in Dallas ahcun mah ah khan ka paih tlangtlak kha a ka hmuh hmasa bik si men lai. Mah kha khan a hnu ah thonghnih le kum 17 ah khan atu a chim bantuk khan anmah nih an rak ka sawm i WPC nih cucu keimah ka ti khawh mi te a si ve caah khan peitlang tla kha a si khawh chungin anmah kha ka vun bawm hna. Khati ka vun bawmh hna khan paih kha state kip ah khan vun tuah si paih kha uar ngai le ṭhangcho ngai ka si tu vun chim bantuk khan i paih tlangtlak ah khan an vun ka sawm tawn i DC lei hei ti cun North Carolina atu khoika dah si cu ka vun kalnak kha Charlotte, Charlotte. Charlotte maka khan voikhat an rak ka sawm i maka khan ka va kal. DC ah hin cun vui hnih ka kal. Cun anmah Indiana ah hin cun mati midang sawm cun voikhat malai te nih an tuahmi ah khan ka kal. I anmah WPC he aa pehtlaimi paih an tuahnak paoh ahcun ka bawmh peng ko, ka kal peng. An ka sawmnak paohpaoh ah hin laksawng zeimaw vanlawng lehmah vanlawng ticket te kha an ka cawkpiak. Cun mipi lei in laksawng tete an hei ka pekmi cun anmah lei zong nih hin zeimaw laksawng te hi an hei ka serh tawn. Cun kanmah Dallas lei zong ah hin paih tlangtla paohpaoh ah khan cun an hei ka sawm ve i ka zawn ah hin cun Dallas hoi hna hin cun keimah hi paih tlangtla lei ah khan rian khinh lengmang mi ka si. Cuti te cun paih tlangtla cu ka ti khawhmi le ka ṭuan khawh ve mi a si bantukin keimah lungthin taktak te le ka thiamnak dihlak taktak khan khati khan paih tlangtla zong kha ka ṭuan tawnnak si ti te kha vun chim ka duhmi si. Na bia na ka halmi ka vun kheng maw kheng lo dik khen sual lo si le vun ka hal ṭhan te law. Setling tuk a khen ngaingai, khen tuk khen diam. I 2015 in hei phan si ko. Cun a hleice in state dang tete hna nih an vun in sawmmi ka vun theih tikah keimah pumpak ka rak i lawm taktak. Laimi hi crusade tuah lawnglawng hi kan sawm ka rak theih bal i atu bantukin paih hna referee tuan ding special in sawm kha keimah zong ka rak in lawmhpi tuk ve timi kha chim ka duh. Hmailei zong ah khan state dang dang cio zong nan van tuah cio te lai rak sawm cio lengmang aw. A thiammi cu thiammi si ko timi te kha karlak zong vun ten ka duhmi si. Boxing a va si zong ah wrestling an i thuat mi te hna zong khi referee tuan deuh mi khi kan hmuh tawn mi hna si. Cheukhat nih cun kan thiam cio ko kan theih cio ko an ti ko lai sinain ex kan ti lai Pathian nih talent an pek ve mi si ka ti keimah cu referee tuan mi kha ka rak uar ngai te timi te kha vun chim ka duh mi si. Pakhat te vun hal chap ding law question pahnih cio in vun hal hna ding law atu 2015 na phak hlan ta lai tlang ah Hakha khuathar hi ti bantuk ah ta na rak tuan cang ma silo na tlan bal lio nang ma ta na pa hi ma timi te kha vun kan chim ko la ma na background kan vun ti le chu te ma bantuk thiam na na ngah ding khan kum zeizat ah na rak wrestling zing te pei ah khan kum zat ah na rak hman na chan timi te kha. Si, na vun ka hal ca ka lawm. Kan paih hi cu kan ngakchiat te hin aa pai lengmang mi kan si ko. Thiam le thiam lo tu kha cu a va um i kan pu le kan pa le chan zong hin paih ah min a rak ngeimi an rak si zungzal hna i an fale zong chan tiang zong hin paih min ah tu tiang zong hi a ngeimi ah kan um rih ko. Hi keimah zong hi ṭhawn cu ka ṭhawng lo. Natin paih cu aa pai lengmang mi ka si. Chimyuta nih Lai phunpi ni zong ah hin voikhat te cu minung pasarih tiang cu ka rak tei. Hi chim tlak lo tete khi si kei ka paih ning hi. Hi nupi ṭhitnak lungdonhnak hei ti bantuk ah lungdonhnak ah voikhat te khi paih bual ka co cun nupi ṭhitnak ah voikhat te mah te khi chim awk chim tlak lo te khi ka hei rak tonmi te kha na ka hal ca ka vun chimmi siseh law hi paih tlang tla hi cu Lai lei zong ṭhit umnak hei ti bantuk tete ah khin kei hi mi khuanuam ngai pakhat ka rak si i an hei ka ṭuanter tawn ka va ṭuan tawn pah lengmang. Cun Malaysia kan phanh hnu zong ah hin Malaysia zong ah hui hnih thum cu ka ṭuan. Mah hnu khan US ka phanh hnu khan khatete khan tu ka vun chimmi vialte ah khan paih tlangtla ka ṭuannak kha a vun i pehmi si. Cute cu a tling dik maw na ka halmi? Tling diam tling diam kan i lawm taktak se na ṭhawng pa ko lai kan zoh ah hin ṭhawng ding cu si ko. Na Facebook profile kha ka rak zoh i na bala bak na vun piah mi kha ka vun hmu i pa men cun si lai lo ka rak ti ka rak ka rin uar ngai. E upa deuh deuh kha kan vun kal ko hna lai tu zan hi atu kan nau le pahnih aa ceu le ceupi kan te le cu khi zeihmanh anmah nih theihmi si zeihmanh biaruah cian ah kan nei lo tuzan kan biaruah khi a dang bantukin zei kan te lai bia hal ding zong kan i chim cia hna lo hi bantukin zei kan te lai atu bak kan hmu nai biaruahnak si mah kha ngai tu zong na rak thei thiam u mah pin ah cun keimah zong he pei a thiam mi ka si lo tik a hal zia zong kha ka thiam lo mi tampi lai i an ka theih thiam lai ka u Fung Hmung nih kan herh le bia hal kha ka bawm pa te lai na lung chuak mi khan rak ka bawm pa te lai kam len te Pu Bawi Ling kha ka vun in sawm ve lai kan i lawm taktak tuzan in kan telpi i i biaruahnak kan tuahmi hi aho Hakha ca timi lawng si lo Hakha khuapi Laitlang kan khualipi a vengtu ding kan ralkap hna dirhkamnak bu kan si kan mah hei timi te ka chim ka duh na khua na vun chim kan i lawm taktak cun na phun min kha na vun chim te khan Hakha na si ve ti zong kha vun chim ka duh e nangmah ta zeitindah Pu Ang cu han i training si tutan he timi te kha pei loka kan ti le cu ti kawl holh cun pei loka na luhnak te kha intro tlawmpal te kan tuah ve ta. Ah ka lawm kei he ka kong he chim awk um lo ngai ah hlan lio zongah paih lei kam hi zeihmanh ka tuah khawhmi um lo sihmanhsehlaw ah US hi 2005 ah ka phan i 2007 ah khan ah Dallas Texas khin paih a rak um lo i Chin Myo-ta nih kan nau le tete pali nga ka rak sawm hna i paih ka rak tuahpi hna. Cu ah khan ei um ko i paih kha bak khan aa thok ngai. I 2017 ah khan khua an hngal i khuanu khuapa nih khan a zeiti si zongah nangmah sport team paih lei ah chairman kan tlaihpiak ko ti 2017 ah khan Chin Myo-ta nih ka rak tuahpi hna. Cute cu kei ka kong si. Cun maka hin ka phan i ka rak tuahmi te khan rak theih a theimi te pakhat hnih an um caah khan Phun Sang pa he nan ṭuai kho ko lai tiah amah hnuzul ah an ka thiah vemi ka si. Cucun mate hin kan cawlcanghnak si ko. Ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. Atu bantukin tutan nan tuahmi zong hi Pu Aung Cung ka chim i CDF kan nau le ralkap caah fangkhat fang ni te nan hmuhmi zong kha pek si ti seh ti bantuk khan an ceih ti bantuk ka rak thei ka lawm taktak si. Pathian nih talent kan pekmi cio ah tu lio cu kan ram caah kan fale kan nau caah kan ralkap hna caah he kan ṭang cio te. Kan nu le hna rawl chuan thiammi nih rawl an chuang, hlasa thiammi nih hla an sa. Cun kan nau le tu peihnak lawng te hmanh tu an hmuhmi hi tam ngai cang keimah ka theihmi hmanh hin kan nau le nidang cun an vaipai a va liam ko e phaisa ngah mi nih ngah ngah lo mi nih ngah lo te khan a tuahtu hna nih khan benefit an ngah tawn mi si tutan cu kan nau le a paimi pawl nih peihnak vialte hi CDF kan nau le hna ca hin a kalmi si te khan tu bantukin khua khang tu Pu Bawi Ling le Pu Ang Cung nan cungah ka lawm tuk timi kha keimah pumpak zong vun chim chap ka duhmi si. E khoika CDF paoh paoh tu lio cu ral domi paoh paoh khoika paoh phaisa kha nan pek ah a ṭha. Cun kanmah Hakha CDF zong ah kan i pek hna lai nan ti le kan i lawm chinchin timi te kha chim ka duh mu tuzan ah khan nanmah tawlreltu nih a ṭha bik kha nan khan lai. Cun a karlak te vun ten ka duhmi cu tutan ah tu zarh chungah a luan ciami zarh ah CDF ralkap pakhat Kale lei ah raltuk bawmh ding i an kalnak ah a nunnak liam timi te kha vun chim ka duh. Cun tuzing bak ah kanmah zarhpini ah battalion 3 ummi kan naupa kha kan kaw lei ral a domi hna bawmhnak a kalnak ah khan bom nih a puah ve a ke tanglei kha a choi dih timi te kha vun chim ka duh. Thla cam piak cio hna usih nan um hmun tein cu hlan zong thlacam kan bawmh pengmi hna an si kan ralkap hna kha hmailei ah Pathian nih a dirpi nak hna hnga intro i hla kan chuah bantuk khan duh zong duh lo zong ah kan tei lai kan tei hrimhrim lai timi hi keimah zong nih ka zumh i ka ram chung mi zong nih nan zumh ramleng mi zong nih kan zumh mi si ma ca hin biatak te kan dir cio nak si kan tan cio nak si timi te kha karlak te khan nan thil nan tuahmi pehpar he khan vun tenh chih ka duhmi si ka lawm ngai. I tu cu kan nau le ka vun hal hna lai i Ceupi kha restaurant ah kal le rawl ei hnik bak ah khan kan vun auhmi si na kan ngaihthiam lai hmailei ah kai keimah na kan dang ṭhan te lai kan i lawm taktak hi bantukin te caan rak pek ca kan i lawm tuk timi kha chim ka duh i Keimah ka theih keimah kan zoh ve nak ah ngakchia bik bantuk na si na kum chim awk ṭhat le ṭhat lo cu ka thei lo i naa peihnak he zeitik kum hrawng dah naa peih ve timi te tal na kan chim ko ma a sau cang ma timi kha. Chim chim kho kei hi ka upat hnu in ka pai ka ti le cu kum thong hnih le kum 17 Kha paih ka thawk si kum 20 le kum khat ka si. Mah in khan tutiang Pathian nih damnak a ka pek i ka pehzulh thai ko. Oh. No, na mati si cu na peih na sau tuk rih lo ti si kum li kum nga te. Oh, si. Se tak se tak. Mati sin pi tlan bia kan hal ta lai. Peih na thok ka khan na weight ziza thong na si. I atu kha tai ziza thong na si. Ah, ka rak i thok ka he 165 hrawng ka rak si pawng za le pawng 60 le pawng nga. Makhan cim hna kan vun kal deuh i thil sining kan vun thei deuh kan tak hna ni thei aidin hna kan vun theih deuh khan kan tak aa thlang e. Tu he zahnih le 25 30 kar hrawng ka si. Oh, sta kan lawm kan lawm. E at nan min he ceu va ve lai fang ah mi dang nem ve ceu nan nei tu he. Ceu va ve nan si ma kha atu cho a zem lo ka vun hal ta la a ceu kha ka vun hal ve than la. Atu nai ka halmi bantuk khan si ko lai te. Na peihnak sau ve cang ma timi kha peihnak kum zat na thok ve cang e tu tu hi kum zat nak da si cang timi te kha intro bantuk in te peih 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 na luhnak te kha na min kan chim kho ta ve ma. Na aw te a miu zaangfahnak te na aw te kha vun dam ta. Okay. Ka chin te ka pa cang ke he na bol na bol khua ka um lio khin ka chin te ka pai pui zei ka le am na bia pui um hrawng khin mu ka rak pai ve kum hlei kum riat kum kua ka si lio ah ka rak pai hniarlawn le ke pahnih ka rak tak ve hna. Wa si i Laitlang cu mah lawng kha ka pai. E ka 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 pai hi cu kum hlei sarih ka si hrawng khan ka rak pai ve. Siseh siseh mati se cun kum hlei sri na pai e atu tiang na va pai si ko Na paih mi hi ta na paih mi vialte hi record na ngei ma puai puai na paih na paih mi chung ah puai zat dah tu i boxing tan thong e te puai 30 a thong e puai hnih sung puai thum knock out ti bantuk hrawng hrang khen record na ngei kho ma na kan chim kho ma? A cin ko ka har ngai. Zatlang khi ka pai a tam pah fawn. Zomcawh zong ka pai. A tam ngai. Ka ngei lo, record ka ngei lo. A record na ngei lo te. Asi cun na sung mi ta voi zat na sung. An te mi an tam ma? Ka sungh mi zong a tam pa, ka awl mi zong a tam ve. Oh, si te. Zia kan zoh na khan sung bal lo pe kan ruah ko cu cu rak sung pa ve ko te. Si. Siseh siseh kan i lawm. Si cun zem lo kha ceupi kha ta nang cu na pe nak sau lo tu khin na theih pa le ta ka te. Voi za hrawng na tlaih cang na paih cang total na sungh mi ta tam ma ti bantuk te kha ta na kan ruah kho ve la ma? Mah ti cun a har ngai. Ka khi ka chingchiah kho ti lo, ka bai hat ti lo nan ten ka ka uan caan nakin ka sungh caan cu tam deuh. Lo ka paih ka kum 2017 lio vikhatnak ka paih kha ka rak sung ka theih ka ka theih tawk cu mu ma kha a vui hnihnak ka paih ah khan Indiana IO in CYO a si mah lio ah khan bual ka rak co. Mah tik mah vial ma khan kan hnulei NAPC a donghnak kan hnulei tein paihmi kha mah mah zong kha bual ka co. Mah vial kha chim khawh tawk mi si. Oh, bual vui hin na co te ko. Vui vui thum ka co vui thum. Oh, satak satak kan lawm kan lawm tak tak si. E voi khat pi tlai ka vun in hal ta duh mi cu tunai ka interest ngai mi cu 165 na vun si 225 kan vun kai. E asinain makha zeitin dah gym hi ta ni zat nikhat nikhat ah asilo le zarkhat ah man tuah au zei kan tilai nazi pe za hrawng da gym hi na kal tawn ti bantuk te dan man kan chim kho lama a secret ma. Zarh khat ah hin punghman cu ni nga si rian rian ka ṭuan caan tu hna khin cun nazi pakhat le cheu in pahnih kar hrawng ka cinh kho. Cun a caan cu weekend zong ka kal ko mah caan khin caan ka ngei deuh i nazi pathum chung deuh ka cinh. Siseh siseh. Ama ti se a ciu kha atma thiam thiam kha na vun ka let kho ve le ma nang ta gym na tuah hen zar khat ta voi zar thong na tuah zei kan te lai secret mi hna sia cun poi lo cu sana chim awk tha cun zar khat ta atu nai kha ceupi cu vun chim ko nang ta ceupi khan ni dan nak zei tluk hrawng na tuah ve na tim tuah ve. A hlan kha kei hi heavyweight ka rak pai ve. Ka rak pai i ka duh ning ka lo ca khan ka pawng ka ṭhum. Pawng 20 ka ṭhum i makha gym gym khi ka kal nakin ka tuah deuh khi lentecelh si deuh. Kei hi lentecelh ka uar ngai. Bawlung chuih te hrawng mu mah hrawng khi ka uar ngai. Gym khi cu zakhat ah voili cu kal kho ka zuam. Asinain ka tuah deuhmi khi fitness cardio deuh mah deuh khi si. Siseh siseh kan lawm. Zarhkhat dah pei ka ruahnak in nang na gym kalmi tlawm ngai na ṭhawng ngai ee. Siseh siseh kan lawm. Asin Pu Ang kha ka vun hal ṭhan ta lai. Zeimalo um around khan kan van kal hna lai te. Pu Ang kha vun hal ka duhmi cu peih he pehtlai in naka na kalmi kha cu zapi theih se ma kha a dangdang hmun ah teh na kalmi um ma voi za ramleng na chuah peih he pehtlai bakin ma zei vacation hman si lo in teh peih he pehtlai in ramleng na chuahnak kong hi te bantuk te kha ta na kan thanh kho ve ma? Ah, si ka lawm. Pathian zaangfahnak thawngin 2021 August thla nikhat ah American ka phan i Ramleng ka chuah cu paih ruah ah vuihnih ka chuak. A dang cu ka chuahmi um lo. Kum thong le kum 18 ah Hakha miphunpi ni ah Runglian Ceu he kan va tlung i Hakha ah paih kan va nuamhpi hna kan ti lai kan va paihpi hna. Mati ka ti tikah keimah cu kaa pai lo fu ee. Phundang ka ruat pi hlah ka ruah ka ruat hlah ti ka mipi vun chim chih ka duh. Cun Kum thong hnih le kum 19 ṭhiamṭhiam ah khan naka ah kan i zul ṭhan i kan kal ṭhan. Mah cucu vuihnih ramleng ka chuah hi paih ruah ah vuihnih ka chuak i mah cu si ko ramdang hi midang bantukin ka sining zong nih pe lo i Ka kal kho lo. Nain paih cu a herh tiah ka ruah ruang khan ka sining nih a pek ruang si loin hehchet tiah ka tenh i ka si khawh chung tein kaa zuam i ramleng ah paih ruah vui hnih ka kal ti kha ka vun chim duhmi si ka lawm. Kan i lawm bak si. Hmailei hmailei cun Covid kha si hlah selaw Covid kha si hlah selaw naka cun nan kal ṭhan lai tiah khan kan ruah cio mi si naka pawl khan ra lai tiah kan rak i ngei ngai ma kha naka paih naka pawl he i tong ṭhan ding at least program nan nei lai tiah zong ka ruah i kha bantuk he pehtlai in naka pawl he ta zeitin ti lai nan hmabak um ma timi te ta nan kan chim la ta lo la ma. A si vai ah Naka kan kal lio nak khan kan rak kir hnu hin unau kan si le kan paih hmunkhat kan i paih a nuamh a sunlawi kha anmah zong nih fiang tuk in an hmuh an theih i atu tiang zong ah anmah nih khin meeting an an biakhiahmi thanh awk ṭhami mah ni mah ni kan i pai lai ti bantuk vei khi thawng an ka thanh tawn. A sawm zong an kan sawm lengmang i kanmah nih khan Kum thong hnih le kum 20, kum 20 kum khat kha auh kan timh hna i an min cazin he vei he kan i chawn lengmang nain ruak tiah vawleicung pumpi zawtnak ṭhalo COVID-19 a tlun ruangah zeihmanh kar kan hlang kho ti lo. Asinain ni nak ah cu atu hi an i pai lengmang ko, an kan sawm lengmang ko. Thawng an kan sawm lengmang ko rak rau law ti kha thawng an kan thanh lengmang ko. Nain zawtnak ruangah ahohmanh zong kha kan kal kho ti lo. I maticun kan um ko. Tutiang hi i COVID a dih tik i ram ṭhat tikah cun anmah hi hmasa bik ah auh kha auh ve kha a ṭha rua lai tiah kan ruah le BOPC nih kan ruahmi cun a ruang cu kanmah kha kan kal cang caah anmah lei tu kha ra ve hna seh law Cun kanmah Lai paih rul bak khan kan Lai paṭhawng he i pai ve hna seh ti kha kan duh. Annih an paih rul kha an aa dan deuh vak tikah kannih Laimi ca cun a har ngai. Zeicahtiah boktakhup, ṭang tongh, liang tongh papoh, tak i tongh papoh ah khan a tawng hmasa mi paoh sungh ta maw bantuk khi si tikah kannih Laimi ca har ngai. Kannih Lai pa hi thal ka dak cun siar siar deuh sim hen ah hi a ban hika hika hin a tlak hei ti a tuk bokhor tlak a tocor lei tocor silo ke lei tocor a hnu lei tlawmpal tel nih vawlei tongh hau hei ti bantuk khan kan paih rul kha um. E kan paih rul kan zulphung kha a dang ngai i anmah hi thawngpang ṭha cu voi khat cu auh khawh i kan paṭhawng he hin America na hin i tawng hna seh ti cu kan chunmang pi si zei dah lawh te lai. Siseh kan i lawm bak. Atu kan nau le Mang Ceu Lian te pawl, heavy deuh pawl, Van Ceu Hmung te pawl kha naka pawl he vun i tlai ta hna ti seh zapi kan duhmi si ma khan cun phaisa dong tampi kan thap lai, chuak lai, lunglai tak na kan tuahpi lai cu. I Pu Bawi Lian kha pakhat te vun hal ṭhan ka duhmi cu atu nai khan vun chim tik khan Pu Cung nge nan i ṭhul thal Texas nan tuah ning nan i thei pa ko lai tu he. I Texas kha hlan ah Indiana pei an tuah dih tlawmpal ah khan Texas ah ṭhil an tuah Texas Indiana ti bantuk kal le atu hi Dallas salo Indiana Texas o si ko. Atu hi Texas lei kha a vun a hlunghlai lo ngai ti lo mi lo zitin si ma kha na vun chim kho ma? A hmanthlak vun Pu Bawi Ling kha na camera na camera na phih sual. Pu Bawi Ling kha na camera na na vun phih sual kha zaangfahnak te vun rem ta aw. Dang man kal ko si. Siseh. I chan chan nangmah kha karlak ah tiah na vun thut lio ah caan ka vun pek ve hal ding na ngeih mi te. Na aw tlau, na aw tlau. Van mute ve sorry. Tu bantukin na ca na pek na van ka pek ve ca u siang ka lawm. Ka da kan ngai mi vialte zongah lawmhnak kan ngei. Kan telpi mi vialte upa vialte kan lawmhnak kan ngei timi kha kan chim ta ka duh i atu i van hal ka duhmi cu U Ang Cung ka si. Tunai te kha na van ka langhtermi te kha khi na zal ah khan Ang Cung timi te kha na langhter na van langhter kho ma? Bek bak na bek bak khan Ang Cung ti bak ah bek na langhter kha. Ah, A lang ma lang lo ding. Ka lang. Okay. Ah, ka min Pakhat ka ka min van hal lang mi ma lang lo. ti. Pakhat te ka van hal Ka lei te hin. Oh, ka lei te hin. Ti khan a tial. Ah. Chin State. Chin State. Ang cung Chin State. Tha tuk. Eh, kei ka khoi van caan ka rak te ka van tet mi te cu ka herh khi pumpak ka van theih duh ngai mi le zapi zong nih an theih duh ngai mi si men lai ti ka hmuh mi cu i atu rio i a lar ngai mi kan Laipa pathawng kan i ruah ngai mi hal ka chuak bak ka thar bak mu Tial Cung Thang kong kha khat te van hal ta ka van duh. Tial Cung Thang kongkau khan khi zapi nih an hmuh an zoh cio dih. The world nih an zoh cio dih. Kanmah Chinmi lawng si lo. Hopoah nih an zoh cio dih. A sining aa ṭhuat ning pawl kha a palh ma palh lo timi kha comment tam tuk um. Ca si kan Lai paih ah nang cu upat mi na si. Cun Lai paih lei kongkau ah ṭuanvo ngeimi tiah kan Lai miphun nih upatmi na si tikah hi kongkau ah hin van hal kan duhmi cu hi kongkau ah hin na hmuh ning te van kan share ve law Tial Cung Thang a palh maw silole khattelei kha a palh ve maw Daiduci kha a palh maw zeitindah kan sining a si timi te kongkau kha paih lei kongkau ah he na hmuh ning khakha an i ṭhuatmi kongkau na hmuh ning na ruahnak te van kan share ve law mipi nih i fiang hna selaw timi kha ka van share duh van kan hal van hal kan duh ko zaangfahnak tein na ka leh khawh tawk mi te kha van kan Ah, mah kong leh kha cu a har taktak lai nain paih ha tlai lentecelh paoh aa tlai ve caah khattelei in ṭial cung cu kan miphun lawng si loin aa paimi paṭhawng paohpaoh hi kum khat hnu kum khat keimah fa lawng te an si. Kan i kom dih, kan i chawn dih, kan i thei dih zungzal. I paṭhawng paohpaoh hi ka chawnh lomi le aa chawn lomi kan um lo. Ka hei ti duhmi cu mah tluk khin aa kommi, a theithiammi kan si. I lentecelh he pehtlai cun ka thei dih lo nain cun MMA te hna cu a thuk tuk a sang tukmi si kanmah paih he cun aa niam san tuk. Chim ngam ding zong ka si lo. Sinain keimah hmuh ning ah Tial Cung cu kan fa si ko i amah zong nih phundang ruat lai lo. Keimah hmuh ning na hei ka hal ca mu. A suk a khawnmi cu anmah lawng an i suk khawng lo. An i ṭhuat fatin te aa su khawngmi an tampi. I Ṭial Cung nih khan referee pa kha kut zong piah lo, chawnh zong chawnh lo khan referee pa nih khan a kam a dir tinak paoh khan dai tein va dir seh, ka hin kal tinak khan va kal seh law aa dawh deuh hnga maw? Aw, mah ruang hoi khan pakhat khat hi puai an phiat si hnga maw ti zong kha ka ruat. I a sukmi kha mi tam tuk an langhter i mah nak fak zong an i suk tampi ko. I kanmah keimah mithmuh cu a hnu deuh i a sukmi fat kha cu a suk an i khawng sual ko. A hnu deuh kha cu a si taktak mi zong khi a si lem lai lo mah kha. Mah mipa nih khan a ṭih deuh i ahi cu a tlaih iap tuk cang tikah zohchia a ka tuah lai tiah a kuat aa lak in aa aiter aa kiuter kha si ko tiah ka ruah. Mah khan Ṭial Cung nih ka su lo cu si lo ti lo khan dai tein referee nih dir a ti khan hei dir ko seh law referee zong kha a thinhung men hnga lo tiah ka ruah. I kan Lai paih zong cu ṭhiamṭhiam. Aa paimi nih complain tam tuk hei ti kan ti lai maw? A kammi nih au hnawh tuk ve ahcun maka kha referee zong an luri ve tawn maka kha. Mak ma mak. Ma cucu ka palh sual le mipi ka ngaithiam lo keimah hmuh ning te ka chim bia mu. Siseh siseh chan chan ka vun tlau tai. Pu Bawi Ling kha nangmah atu nai bia kan hal mi ti kha na vun na na vun tlau e chikhat te adjust na vun tuah kho ma? Ka hol na vun thei kho ma? Pu Bawi Ling hal ka vun duh mi cu ma hi si. Tutan ah Missouri ah tuah nan tu nan na timh mi kha Pu Bawi Ling te hal kan duh mi cu tutan i Missouri i paihpuai nan timh mi hi chim awk ṭha ma ho ho te nan sawm hna tutan ah hin pe zat an ra kho lai. Cun zing te lai zeitluk in dah mipi sinah zeitin na thong hna nan thanh cang ma mi tam an ra kho lai ma aa pai ding ho ho te an ra lai hi ti bantuk chim awk ṭha ma timi te kha ka vun hal duh tai si. Puang nang man rak ka leh piak ko ama ai ah. Amah ra ko khe. Okay. Mah le pa. A um rih lo Bawi Ling. Rih lo te. Oh, oh mah hlan ah atu nai i chan chan bia na ka halmi kan lehmi cu lungtling maw maw zeitin dik ka thei lo keimah ka ruah khawh tawk ka van chim bia ve ti. Eh atu Kei kalan a chia tuk kalan chia tuk le hi a ka thi tak lamang le. Atu ka vun in halmi cu ti. Atu kan halmi cu tutan i pei nan tuah ding ah hin ho ho ti dah nan sawm hna. Cun mi tam an ra lai ma state president nan sawm hna ti bantuk kha chim awk tha le ma ho ti pawl dah pai lai ti bantuk pawl kha than awk tha mi mipi sinah. Pawl kha cu a ṭhawngmi cu kan sawm dih ko hna. Nain a ra taktak ding kha Pu chairman nih khan theih cem la rak ti amah kha contract an tuah i kan hal a ṭha la rak ti. Siseh sin pu ang nang man vun kan pe piak ko tutan in pei ho te dan ra lai. Thla hnih a liam cia thla hnih timhlamh a hlan khan tein paṭhawng vialte ka chawnh dih hna. Keimah pumpak in kan ra lai kan i ngaih tuk an ti cio i Hmai tani thla ni hlei kua ho vial di ka ra kho te lai ka thei lo. I amah belte mah he pehpar in chim ka duhmi cu ka sawm lio hna kan sawm lio hna ka ra lai tiah ṭha tein an ti. Atu ani khua an rat lo tikah hihi Missouri chung ummi mipi sinah ni ani fatin te atu nai ka zal le i in Pu Bawi Ling he kan i zul. Ani fatin te ni sarih ni riat ni kua kan vak cang. Inn tung kan lo in bawmh kan hal hna. Miphun ca kan ti, paih ca kan ti, CDF ca kan ti. Thongkhat chuahmi an um, thonghnih chuahmi an um, thongkhat zanga zaruk anmah le an si khawh tawk zathum zahnih zakhat an chuah. I paih ka rak sawm lio hna lunglawm tein kan ra lai an ti dih i hmaizarh ah hodah ra lai cu ka thei lo. I ra hrim u tinak nawl kan ngei lo. A sawm kha kanmah rian si. A rat an rat le rat lo cu anmah nawl si. Cun paih vialte lakah atu nak laksawng tam hi a um bal lo kan hnulei zong ka chim cang. Dollar thongriat hi a tlawm te lo. Kan Laimi nih paih tuahmi chungah dollar thongriat leng a kaimi cu keimah theih tawk cun um bal lo. Mah tluk tiang cun kan fa le kan nau le tuan deuh aa paimi nih cim an kal ning an retheih ning kha nan fiang ko lai. Hi tluk cim an kal an retheih cim an kal tikah caan pek lawng si lo an bat lawng si lo a e an din hau cim fi hau zei din ei piak hau rih tangkan dih a kum le thlawng thluan tuah ve tikah aa pai ding pawl hi sikan an ngei tuk i kan i pai lai tin thla hnih thla thum timhlamhnak ṭha tein an ngei. Tangka tampi an dih, caan tampi an dih. Mah he aa tlak khan a si khawh tawk tiah bawmh kan hal hna i inn kip nih lungtho tein an thawhmi annih an ra lai maw tiah inn kip inn khat kan kal ah minung pakhat in kan hal kan sawm hna kan ra lai ti an ra ko lai tiah kha kan leh lengmang ko hna i tuzan tiang kan leh ko hna i hmai zarh zarhtani ah minung pazat ding a rak kan telpi kho lai. Mah cucu hmai zarh zarhtani phan rih lo i anih an i ra ti awk ka thei rih lo. Cun mah he pehpar in chim ka duhmi cu hi hnu hmailei tu ahcun tutan bantuk mi ka sawm hna ka ra lai ka ra lai tiah lunglawm te a ra lomi tu cu va sawm zong ka zuam tuk pi lai lo pakhat. Mipi mipi a hlengtu dirhmun ah an ka chiah. Nan fiang ko lo mei ka chim duhmi cu innkip ah tangka kan khuai hna tikah kan hal hna tikah hodah aa pai lai an ti anih nan sawm maw an ti sawm kan ti a ra lai ma ti ra lai kan ti a ra lai kan timi kha kanmah kaan kan timi si lo kan rak chawnh i ka ra lai a ti ruangah kan timi si I atu tan ah a ra lomi zong an um lai, a rami zong an um lai. I mipi zong nawl kan duh hna. Minung an si ve caah aa paimi zong relrem lamnak tampi an ngei kho ve. Mah ruangah keimah leikap kanmah committee leikap zong kha sual kan phaw hrim hlah u. State dang kan um cio tikah rianṭuan pah cio, siangkai pah cio si. An chimmi kha a thlan a rauh tikah, a zarh an rauh tikah damlo khawh zong si. Cun thil dang herh dang a herh tukmi um zong ruang zong si kho men. Mah ca cun a ra lomi zong kha a ra lai, a ra lai kan rak timi an rat lo zongah khan sual kan phaw hin hlah u. Kan chawnh lio hna cu kan ra lai an ti ruangah an ra lai tiah kan timi si ti kha mipi nawl kan duh hna hmasa bik ah. Cun a pahnihnak ah aa paimi pawl zong kha an rat khawh lonak kha minung an si ve dam lo khawh si relrem lo khawh si i khonden khawh si thil pakhat khat a cang khomi ruang an rat khawh lomi si. Sinain tuan deuh ka bia kir ning law hmailei tu cun ngai cangmi thil simi mipi hlengtu ah ka cang i kha zawn te kha cu ka harh taktak atu hin ka lung a nuam lo ngaingai. Zeicahtiah minung pakhat pahnih lawng an si lo i tampi nih an ṭul i Missouri i khuanu khuapa vialte a hlengtu dirhmun ah ka cang. I ka caah a har ngaingai keimah le Pu Bawi Ling ca hin a har ngaingai mi rian a si ma kha. Sihmanhsehlaw kanmah nih atu ka chim bantukin kan ruah padomh in chawnh loin an ra lai tiah kan timi si lo i kan chawnh dih cikcek hna hnuah kan ra bak lai kan i ngaih tuk an ti hnuah an ṭulhmi kha cu mipi hna kanmah palh si lo ti kha vun chim ka duh. Cun namte kan um cu hmailei kan tuah ṭhan ko lai. A sawm kan in sawm ti lo kho men hna. Kanmah Missouri aa pai khim kha kan i pai lai, kan tangka kan kawl lai, thonghra thongkul zong kan tar te ko lai. Zeicahtiah mipi hlen dirhmun kha ka zum ti lai lo hmailei cun ti kha keimah pumpak chim ka duh. Kan i lawm tuk tu bantukin na vun chimmi kha fiang ngai ko e. Nangmah ne nangmah pumpak caan a tuahmi salo tu tan zong hei te a number pakhat nak ah kan Lai phung a simi cu hlan te na rak dirpi mi paih kha hi bantuk ni sunglawi ah nung seh ti kha na vun duh mah pin ahcun CDF kan nau le ca fan kan hmuhmi tete kha CDF kan ralkap hna ca tiah saduhthah na ngan ka bet thi na bia lak ka bet thi di ko umnak ka thial lai vun ka ngai thiam law. Okay, okay, siseh na vun tuahmi si. Cun pei a ṭhawngmi hna zong kha atu nai kan nau le aa ceu le Ceupin chim bantuk khan sung kha ṭih ding zong si lo ka ti kei cu a paimi pawl kha ka re di lo e gym ka kal lo ti bantuk kha pasal bia si lo ka ti ṭhua thluma ko u atu an in sung zong ah hmai next ah nan i ṭhua ṭhan lai si ko cu ta zeidah kei ti kei cu kha bantuk ti kha zei kan ti lai upa le ni chawnh hna i promise an pek mi hna cu tu bantuk pu ang chim bantuk khan tel kho i zuam mu cheukhat cu zei kan ti lai ka sung lai ti bantuk hna gym ka kal man lo ti hrawng hna kan um sual lai a hau lem tiah ka ruat lo atuna a ceu le ceu zem le ceu pin chimi kha kuar ngai minung cu sung phung se i zuam than phung se timi te kha te e atu cu zem lo ka vun hal ta lai a ceu kha ka vun hal ta lai a teinak zong cu tampi na ngah cang si ko tu kha belt pe zat dan room ana chia na pong hna ma belt pe zat thu dal na ngah mi na kan chim kho ma? Atu hi belt pali pali ka ngei. Zatlang pahnih le middleweight pahnih. Zatlang pahnih le middleweight pahnih te nai tiang na ngah mi kha pakhat te ko. Si. Satak satak na lawm to. Mati se cun a hmasa bik belt na hmu i na thinlung te van kan chim ta. Ka ching kan ti lo eh. Sama belt na ngah na zeitluk na na lawm timi te kha. Si hmasa bik ka ngah hi zalo si. WPC nih an rak tuahmi si ZBC ah ka um i panga paruk ka tei hna. Am he chuak ti lo i bual ka rak co ve. Oh, Ka biaknak si. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. E, a karlak ah lawmhnak vun than ka duhmi cu pastor bak nih tu lio i bia kan i ruahmi kha pastor nih kan zoh. Pastor pakhat hi kan Reverend Aung Cung Mang nih CDF kan ralkap hna dirkamnak ca dollar 200 a rak kan rawn. A rak rawnmi kan hmuh kan i lawm tuk timi kha pastor pa na cungah vun chim ka duh. Pathian nih thlua in chuah ko seh. Tu lio kan ral dohnak cu pastor pawl hrimhrim nan tang na kan tanpi nan tanpi hna. A kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh karlak te lawmnak te. E ceupi ta belt pe zada nang na ngeih ve timi te kha belt he zada nan nei timi kha thei kan duh ngai cio mi si. Belt ka ngeihmi he pahnih si. Oh. Bual ka co ka timi kha pathum te ka chim nan te amalai te nan rak tuahmi kha zatlang ka rak tel dih cu tu belt an rak lo. Ta ta ho tu mi si pawa co ho tu mi si legal te vun long te ko cu te. Poi poi si te. Ma amalai ten tuah tan zong phaisa tam lak ti kha CDF khika lei kan kawl lei kan hlut hna i kan rak i lawm ngai ve langpar in tim te kha chim ka duh. Um, Ceupi kha question pak biahalnak pakhat in tuah ning law a poi ahcun a poi lai tiah cu ka ruat lo keimah lei cun i mi tampi nan chimmi kha ka theih ca khan kan halmi si ko e. Biakmun sang he nan i paih ah khan biatak tein an i pai rua lo e ti bantuk khan an chim lengmang i makha chim awk na ṭha ma biatak tein nan i pai ko ma nan i kom an i kom hawikom ṭha an si biakmun sang a sungh tik lawngah chuak lai ti bantuk hna an chimmi um i mah kong he khan pehtan tlawmpal te zeitin te lai bialehnak mipi sinah na vun nei kho le ma? Ngei kho. Mah te khan keimah ka vei lo pawl na capo biatak nun khin a capo mi khin tampi. Ṭha tein kan pai ko te leng kan zei chim ding khi ka ngei lo. Ṭha tein kan pai kan pai hlan ni khin a biak ke kan chawn ta lamang le na ka kian kan kian le te bantuk khi kan chawnh mi si lo. Amah zong paih do ve mi si kan zong paih do ve mi khi si. Amah nih ka kian chom in bual conak cun amah he ṭha tein i pai sungh kha ka duh deuh. Amah zong mah lungput a ngei ve mi si. Kan Lai paoh paih hi ṭhancho ter kan duh ruangah mu i titer bantuk pawl bual co kha amah zong na pom ve lo keimah zong na mah ka pom ve lo. Ṭha tein kan paih mi si ko ti kha mipi sinah chim ka duh. E mati atu tiang kha cu an tei te ko mati sia cun tu kha an tei rih te ko. Oh tei tei a ka tei. An tei bak. An tei i um, tu hnu ah hin ka tei lai tiah na ruat ma? Ka tei lai tiah na ruat ma? Ane na paih ning a thazaang kha nangmah le nangmah le na theih bik lai te. Ah kan ṭhuan lio cio cio cun kan ruah cio mi si ko. Kan na paih tikah thei te le cu a biak zong cu aa daw ve mi kan si unau bantuk ten kan i ton tik sela khan ṭha tein kan i pai ko le. Siseh, siseh, mah bak, mah bak. Keimah nih cun a bia khin na tei ko lai tiah ka ruah ko. Keimah ka ruahnak ti cun ti kan seih chiah deuh ngai nang ma kha. Zeidah nan lawh te lai kan zoh te hna le cu next ah saloma. Kan lawm. E kan u a karlak ah a karlak ah Pu Host an min khi min fak in pathawng pawl cu au ko hna si law ṭha. Mipi nih an theih khawhnak ding ah khin a ṭha deuh rua tiah ka ruah bia. Ka nih cun bia ka ngaithiam u. A hmaan a hmaan ko. Tha diam. Siseh Laimi he pakhat cu Laimi he min fak au he kan hmang lo ngai kan nau le pawl kha upa deuh zong ka u ti bantuk kan nau le zong khi bantuk au kan hmang i si ka van au pa ko hna lai cu te tha ma bantuk i chim zong kha thil tha si. A kan u Fung Hmung kha tuzan hi ka topi ve ka lawm e nangmah nih na lung chuak paoh atu in kan nau len sia kan u len sia nangmah nih na lungmi paoh kha biahalnak bantuk biaruahnak bantuk kha vun ka ngeihpi ve ta. Kan vun in sawm ko. Na aw te kha. Kan u Fung Mung hi cawcang ngai mi si online ah special in upatnak kan pek. Pakhat te van chim tak duhmi cu amah zong nih bia a chim tikah a chimmi kha a dik lai. Theihmi zong kha palhnak zong um kho men. Natin khi a kan ngaitu zong nih khan a ruah zia van kan thiam hram comment zong nih khan van ṭial khawh a si. Theihternak pawl biahalnak ngeih khawh kan si ti kha caan karlak te keimah slide chan nih van telh tak ka duh ka lawm. Na um lo fung. Na camera fiang tuk tu zan cu na aw tla ten si. Aw te khan. Na um lo. Na aw ning na rak tuah maw? Caan ka man siang nih van chan an pek ṭhan te lai maw? Na um na um lo. Keimah lei ka mute lo, nangmah lei na mute fawn lo nain na aw volume ma na niamh tuk maw dik a can sual dik. Na Bluetooth kha na hmaan ahcun Bluetooth timi te kha na thah hau. Pero usiang a caan ka rak a dang van hal la a van ser lai van tuah tham lai ma. Siseh siseh ka van tuah lai. Bluetooth na hman ahcun maka hmung na Bluetooth kan na thah dih hau lai na cell phone a dang dang ah lut ding mi si lai. Mati se cun zemlo kha puang kha ka vun in zem lo ka vun hal ta lai. Nang expert deuh ni si. Atu tan hi keimah pumpak zong ka ruahnak leng pin Lai paih hi mipi nih kan uar Laimi nih. Laimi nih kan uar tikah kan nau le hi ka ram i siangkai mi hna, cathiam mi hna, Mirang holh thiam mi hna, gym a kal ve mi, Mirang hawikom tampi nei mi nih kan nau le te zong nih khan pei an vun uar ngai tikah hin mah hi ta hmailei ah atu cu kan ram hi rak buai tuk i si buai hlah selaw kan ram te hna Kawlram te hna khan cu a lar lai ti khi cu lar lak in kan tuah lai ti hi cu ka zumh. I America hin ta hmailei ah hin kan pei te hna zong hi tlawmpal miphun dang sin tiang hna hin vun uar ding in vun i pai ve ding in a si kho lai tiah na ruat ma? Ma kan Laimi karlak ti lawng han dah a dih lai tiah na ruah nang ma ruahnak ti ka vun hal. Ah, ka lawm. Miphun dang he taktak cun miphun dang he ka paih hi Mirang hi i pai hna selaw kum hnih an kan tei dih lai i champion bel hi Mirang nih an lak dih lai. A ruang cu an ruh khua ngan deuh cu ta. Annih cu tuah cang lai an ti cu an i biatak tuk fawn cu. I mah ca cun atu tiang he Mirang he kan, kan paih a duh zong kan kham lengmang hna. I kanmah Laimi chung bak hin aa a ram kip tu kha vialte i hrawm i selaw mah kha nuam taktak kan pathawng pawcawm lak tiang laksawng pe kho si law tiang khi ka ruah khawhmi si. Olympic khi ramdang he i fonh dih atu nak ah India hi ti pawl ramdang nih hi kan paih rul bak hmang in tampi an i celh lawng Olympic te hna lut kho ding si hnga. Cu ti lo ca fawi mi kha si lai lo. I mah ca cun kanmah Laimi chung nih kan uar cikcek i kan zapi tein kan i bawmh i kan paṭhawng bianabia atu rung lian ceu hi kum li kum nga a vung lar i pawcawmnak ah pakhat hmanh a ngah lo cu. Tuan hau lo tiang kan pawcawm khawh tiang khi va si ve seh law mah dirhmun tiang khi mipi nih tha pe seh law kan atu a ṭhang deuhmi kan nau le kan fale ta hin lam kha um lai an i zuam chin lengmang lai i kum khat ah income thong sawng nga hrawng tel khi cu hmu kho hna seh law thong 60 hrawng tel mu dollar in mah khi cu pawcawm ti khi si hnga i Cun atu ṭhangthar mino zong nih hin an duh chinchin hna. Mah khi thong sawm nga thong 60 pek khi American ca lawng hmanh ah a harmi hrimhrim si lo. Miphun nih zeidah a kan a kan dawnkhantu bik ti ahcun pay per view te kan tuah a thi tein live thlah chin Facebook ah khi vei chin vei chin zuar chin hmal chin kan tam tuk ma kha mah nih a dawnh khan ruang ah khin kan laksawng a kai kho lo ho i paih an tuah zong ah mah kha lai tha chin a hmang mi ruang ah khan a biapi kan paih that khawh lo nak si i ramdang tiang cu a va phanh lo hmanh ah kan miphun chungah pawcawm dihlak tiang bia ma le ma ce hmung tu ka han an tel I belh pathum pali veve an ngei cang. Vui khat ah an belh comi khi record ngai ro cu si ko nain an ngahnak ding bual an conak ding kha thla dah caan an pek. Ni suimilam dah an pek lawng si loin tangka zeizah an din einak le cin hri an pek. Khatiang khan mipi nih kan theihpiak tawn hna lo. Hihi te hi mipi sin tu ah na ka halmi si lem lo nan mu. Mipi nih kan fa kan nau le hi pumrua ṭha muidawh zia ṭha an panh khawhnak ding cun paih hi aa tel ve dakaw ti kha chim ka duh ṭhan. Mah cun kan paih hi mipi nih tha pe ko sih. Ko sih kan fa kan nau le hi lam a pial ding zong an pial lo dakaw ti kha thei rih ko sih. Tha kan pek hi pawcawmnak tiang kum khat ah thong 50 kum khat ah voi thum lawng paih tuah sih. Atu hen ah cu paih ṭhang tuk hi aho paoh nih paih kan tuah cang. A ṭha a ṭha tuk. Mah tikah mipi nih Facebook in live nan tuah chin lo ahcun aa paimi laksawng kha a kai thluahmah ko lai ti kha chim ka duh. Aa paimi laksawng kai a kai thluahmah ahcun chin lai pawcawmnak tiang an hman khawh ahcun mah kha kan paih a nung cikcek a hram cikcek a hram cikcek ti a langhnak si te lai. I ṭhanmual cu a ṭhang. Aa paimi lei kam a ṭhang, mipi lei in a ṭhang rih lo. Mipi lei a kan a kan dawnkhantu bik cu mipi a thli te live thlah. Facebook i ti thla a hmangmi kha a kan dawn khan cem si. Tutan Missouri zong live kan thla lai lo. Zeicahtiah Tuanvo ngeitu le live a thlahmi kha online chung kan i si zungzal le bia ṭhalo chim fawite, thinhun fawite. Tampi dih rethei ngaingai in kan tuahmi ṭhut hmun in khi rak phozar. Cun khua kip pengtlang ah a thli tein phawt dih hei ti bantuk te hna nih khan kan paih ṭhan kho lo i na ka halmi pi si lo nain ka vun in leh e rak ka ngaithiam ko. Ta tha tuk tha tuk. Si halmi theng si lo nen mah kha chung mi rian tuan tu nen si tik te a biapi ngai mi si cun Laimi cu a hlei cen zumtu kan si zumtu tha Khrihfa lawng te kan si tik hi bantuk America America kan um tikah copyright hi ti bantuk te khi bantuk kha a um dih mi si ma pin ahcun Laimi sinak hrim kan pi kan pu chan ahcun innka ma aa hrenh lomi miphun kan si fel bak mi fiar lomi kan si tik hi bantuk in live thla chin ti bantuk tu in vun chimi bantuk kha a hau bak mi si Pathian dawtnak rian kan tuan dih a tha tein a hmunhma hmanh ah phaisa tampi pek in kan zoh khawh lo va kal in zei kan te kan um hmun cio te pay per view kan zoh khawh mi tana technology that ruang a si ka bantuk kha hmailei cun kan tlawm thuma te ko la tlau te ko lai kan nau le pawl an retheihnak khan chim bantuk in na saduh tha tling te hrimhrim lai timi zong kha ruahchannak kan nei ko timi te kha mipi he kan tha thlum te ko lai. Pu Zung Hnin ta nangmah kha referee tampi na vun tuan man ca khan Paih hi mipi a sawsawh minung pawl nih cun zei kan ti lai kan zoh tik khin an i pai keng ah an vai tengh hrawnghrang khi kan hei hmuhmi si. A paimi pawl na zoh hna hin tah na lung zei kan ti lai khi aho aa paihmi hi dah aa dawh bik na lungkhan in a si bik timi chim awk ṭha ma? Man ṭha cio ko ma tluk ko ma ṭha khun in um ma na hmuhmi ah? Oh, paih cu a phunphun in um i mu an thiamnak cio aa dang dih. Vangkhen kehlei hmanh ah vangkhen kehlei thiammi, orhlei thiammi an um. Cun khelcung chuan zong thiammi an um. A thiam lomi hmanh nih thatuk thiammi an um, khukhiah thiammi an um. A phunphun in an thiamnak hi aa dang dih cio i Paih i aa dawh bikmi ah an hmang an hmanmi ah aa dawh ko rua ka timi cu khelcung chuan hi kanmah hrawnghrang kan rak i paih hrawnghrang kan nau le kan u le kan pa le deuh zong an rak i paih lio hin khelcung chuan hi kan rak uar bikmi si. E atu kan nau le USA a ṭhangmi nih hin khelcung chuan a hmang kho ngaingai hi an a kut dong khi awk lawng khi an si tiah ka ruah. Mati cun atu tiang khel taktak biatak tein khel cung chuan he an hmang kho ti lo ti tluk si. Zei ruang ah dik an hman khawh lo nak a si hnga? An khing ruang ah maw si hnga? Maw an thiamnak hrimhrim ruang ah hin nih dik a pek hna lo dik si hnga? Atu ah kan naule nih an hman khawh bikmi cu aa ruang in ka hmuh khawh dihmi cu a kehlei vang khen lawng te hi an hmanmi si ko. I khi an i teinak bik te khi khi bak khi si an i khamh kho fawn lo an i thei tuk ko bu khin an i khamh kho bak fawn hna lo i khi tluk khin an thiamnak zong khi a rak i tluk rua ka di ah ko hna ti khi ka ruah i thiamnak le ṭhawnnak tu ah hin cun thiamnak nih hin a tei deuh peng ko hna lai ti hi keimah nih ka hmuh ning si. Cheukhat nih cun ṭhawnnak kha an ti ko natein keimah ka hmuh ning cun a ṭhawng veve mi, a tha a tluk veve mi kha an i paih tikah thiamnak a ngei deuhmi nih khan a tei ko lai. Cuahcun thiamnak hi kehlei he orhlei he a hmang khomi thachum ngerh hmanh ah khin kehlei thachum ngerh orhlei thachum ngerh hmanh ah khin phun hnih in phun thum in ummi a tlukpi dan hmanh khi leh colhmi le va hmailei va khawh i va tenghmi hei ti le kha thiamnak kha phunphun um i atu kan naule nih an thiammi hi cu aa khat pah dih an hmanmi hi kehlei lawng te a si ko caah ho paih hi aa dawh bik a thiam bik a ṭha bik ti kha cu an i paihmi cungah khan an hman khawhmi kha a langh ning ah khin mipi nih an i paih aa dawh an i paih aa dawh lo ti tu khi zapi nih cun kan hmuh khawhmi si rua te ka ruah. Siseh kan i lawm. Siseh kan i lawm kan i lawm tuk. Pu Bawi Ling kha zaangfahnak te nangmah kha bia kan vun hal ah khan lai kha vun rawk tawn e ka sia vun herh ngai e. Atu tan kha puang ne lak kha laksawng laksawng tam bik kan thap si vun ti. Tutan ah laksawng total in a zapi phone laksawng pe za hrawng dan an i timhlamnak nan neih. Tu bantukin voi nan vun ṭhenmi kha ṭha ngai ka ti. Puang voi vun ṭhen tikah cun a ngan deuh a fa deuh te khan i pei kha zoh nuam e. Boxing te hna na thongmi khi phek phakio kan ti lai cu te. Neni phakio hna khi amah voi mi fate sinatein vawlei cung pi a zoh duh bikmi khi si ko e. Ka chim duhmi cu A pa siang makha voi ah Atu tan kan i pei mi hi voi kan ṭhen lo. Oh, nan ṭhen ti lo. Okay. Nan ṭhen lo zong ah zeitin dah nan tuah lai? Laksawng pe nan neih timi vun kan thanh kun. Pu Bawi Ling nih Pu Bawi Ling nih vun chim lai. Oh. Tu tutan hi a vui khatnak si caah khan caan zong kan neih lo caah khan nikhat te lawng si caah hi bantukin voi te hna voi te hna ṭhen ah khan cun na hnih hna hau ding si. Cucaah cun caan kha aa tet tuk caah zatlang le zuamcawh lawng um ko seh tiah kan ti. Zatlang paih kha buan a comi kha thongkhat le belh kan ti. Zeicahti cun zatlang paih i tam tuk kan chiah khan cu kan paṭhawng pawl kha zatlang ah na pai sual la ti kha kan phang. E zuamcawhtu ah kal deuh hna seh ti kha kan duh. E thongkhat le belh Missouri National Day tiah kan tuahmi kha makha belh kha an lak chih te lai. Cun zuam zuamcawhtu kha Fat Fry kha thongriat kan ti i belh a tel chih te lai. Pahnihnak tu kha second prize kha 2000 le belh a si ve te lai. Ah, silo silo na bia kan sorry. 2000 dollar 2000 si. Belh aa tel lo. Oh, thong Second belh belh aa tel lai lo ti ma kha. Bual to lo. Tel hlah ma Belh. Eh eh si si se si se. Ma kha ka van pel ruadak te. Oh, okay. Cun pakhat te aa hawihlan deuh i kan chairman na van halmi te khan van chep ka duhmi cu halmi salo na piin kan Lai paih hi kan pu chan in an rak uar tukmi si i thlau awk ṭha lo. Atu zongah kan atu dothlennak kan kan rampi an tuah cuahmah hi a awng min fon lai kan tei fon lai cu kan rampi kan tei tikah hi pei hi kan pi kan pu nih an rak hawikomhnak zong an rak hmanmi si i kan miphun nih an hmanmi hrimhrim si caah hin hmailei cun pawcawmnak zong ah a tla te ko lai. Kan rampi ah khin atu bantukin nakah bantuk zong in kan tuah khawh te lai ti hi kei cu ka mitthlam ah ka cuantermi si, ka chunmang si. Makate kha van chap chih ka duh i hika zong hin a zeiti si zong kan fa kan nau le paṭhawng pawl i zuam ko u hmailei ahcun nan pawcawmnak tla te ko lai timi hi kei cu ka ruat ngai. Khate kha ka van chim duhmi si. Siseh seh kan i lawm tuk kan i lawm tuk hringhran. Mati si ahcun tlangval van ceu hmung kha atu cu voi aa ṭhen ti lo cun ma cu tahchunhnak ah sang hlei thang le mang ceu len ti pawl hei tlaih hau ṭung lai zeitin na ngamh lam ah? Ngam e, zalo voi dang zongah keimah nakin an rit peng ko. I pei cu i velh zong si lo. A kan tangmi kha khi Cu i hei tuk khi si ko. A poi a poi ka chia lo. Atu kha na ngam ko lai te, na ngam bak ko te ko. Tha. Na ngam ko hna. Keimah ka hei ruahnak ahcun zei kan ti lai atu kha nangmah le nangmah kha pawng zat na si cu. 175 ka si tu hi. 175 lawng na si i khika khan mang ciu le kha 225 bak ne du tawk he vun in teng ahcun ka duah a fak ngai ding ka ruah ca khan si. E Si, a har ngai. Zalo i paih khi a fawi lo. Minung pakhat kanmah nak a rit deuhmi khi minute 10 paih khi kan i paih lio cu a fak lo nak hin te thaizing ka thawh khin a har bak. Har bak te. Siseh, siseh kan i lawm kan i lawm kha. Pu Fung Mung kha na phone tha cang hama na vun rem tal ma voi ka tin. Siar ngai a tuzan nang ma behal. Hello. A tha tuk tha tuk na siar mi nang pei hna na thiam ve ma pei kong he pi tai kan nau le zong kha kan nau mang cio le bang chiam hmu zong bin hal tuan ha. Si, pa siang na caan chung na van cheu than ka lawm. Pei he kei cu ka theih mi lo na ka pa he pei cu a ṭhawng lo natein pei bak he a tar hnu in Chin Myota nih Hakha an tuah tawn ah khin zan khua dei tawn lengmang ve ti si. Pei an dei ca dei zungzal ve mi si. I ka pa u le hi Cawpeng pa le Zinghnem pa he paih cu an rak za ve an mah le an then ahcun i Cawpeng pa hi paih cu rak ṭhawng ve nan ka pa hi cu a ṭhawng lem lo kan ti lai te. I pa siang cu cun tlawmpal ka vun hal ve lai caan na vun ka pek bantuk khan kei hi biahal lei hi minung hi talent kan rak ngei cio i tuzaan an vun ka share ve biahalnak lei na vun kal i ka talent cu si lo na ten ka vun cawng pah ve lai. I bia kan vun in halmi te hna ah ka zawn ka khen khawh lo si ahcun tuzaan caan i rak kan zohmi mipi zong nih rak ka theithiam u law cun kai kan rian ṭuan ṭi hawi le tuzaan a kan telpitu kan u kan nau le pawl zong nih rak ka thei hram u ti kha vun nawl hmasa bik kan vun duh hna. I question kal hlan te ah phunkhat unau pakhat aa rak i chap hoi. I ka pal lo si ahcun Pu Bawi Ling kha Khenglawt tiah a hnulei khat a ṭial ko rua ka ti. I cucaah cun kei zong hi Khenglawt van pachung fa ka si timi te kha ka vun chim duh ve mi si. Tha tha. Eh, cun pa siang zong hi kan i tlaihchan deuhnak a ruang hi an nu kha Khenglawt si ve ti kiar Khenglawt si ma ca cun kan i tlaihchan deuhnak a ruang si ti ka ruah. Eh, a pakhatnak ah kan u Phunsang pa Pu Ang Cung kha vun hal kan duh i tawifiannak ten kan vun hal lai i pakhat hnu pakhat ten kan hal ko hna lai. Tukum i nan tuahmi Chin National Day i nan ngahmi fan chung hin Chin kan ralkap hna sinah kan kuat lai ti thawng khat tunai ah nan vun chim ko rua ti ka ruah ka palh lo si ahcun i khuazei ka zawn do khin dah kuat nan i timh silole buaktlak pin man i timh timi te kha nan kuatnak ding hmunhma te kha nan i ceih cangmi um maw timi te kha pakhatnak ah vun ka question cu vun ka let piak ta law ti kha ka vun duh ka lawm. Ah tha ma na biahalnak kha voi ah hi CND miphun pini kan tuah lai kan ti bak hin a vui khatnak meeting kan tuah ah hin paih te lawng kan tuah lai si khawh chungin tangka a hlei vuangmi um ai kun tu lio ram chungah a thi luang cuahmah mi nihin zong pa siang na vun chim kha tu zing ah kan unau pakhat sin ke bul la kan bawm mi puah vun ti tikhan nikhat hnu nikhat Kawlram ralkap zong cu a thi lo cu theih cawk lo an rel cawk lo thi ve ko lai kanmah zong cu kan thisen a luang ve tikah kan hi tluk ngaihchiat le veilak ah hin kan hmuhmi kanmah le kan ti khawh tawk cio kan talent cio i kan hmuhmi kan cawlcangh khawhnak cu kan miphun kan ram ca si ko seh ti kha kan biakhiahnak si ko. Asinain khoika khoika ti kan ceih rih lo. E a ṭha bik in kan vai a khat dih ko i Lairam Lairam paoh a kal ko lai i Lairam chung a kal ko lai. E tampi kan va hmuh le mipi nih tampi a chuah le ram chung a kal ko lai. Mipi thazaang a tlawm deuh lai, a tlawm tawk kan kal ve ko lai ti kha kan leh kho tawk si seh law. Cun kan bia ka vun pe duhmi cu tlangval pahnih hi aa pai ding an si. An zeitindah timi hi nan hal aa paimi nih nan hal hna ahcun ṭha nain nan vei ah a kan zohtu zong nih theih an duh lai tiah ka ruah ruangah mu ka vun i tenh i Pu Zung Hrin zong nih hin vun hal tuah hna sehlaw caan nan pe ta kho ma tlawmpal tein. Ok, chikkhat te maw kha kha pa siang caah ka vun chiah ṭhan lai i kei kha cu a caan a vun ka pekmi ka den ka rak i ṭial cangmi lawng kha ka rak hal lai. Sia kan zohmi zong tam tuk rih si. Se pa siang nih khan rak i chiah te selaw amah tu nih khan. Oh, okay. I amah kha biahal dan zong a thiam deuh caah khan si. Okay. Ah ucung ka lawm. I ram le miphun caah nan cawl nan canghnak hi bantukin Chinmi nih kan ngeihmi, Laimi nih a bik in kan ngeihmi hihi kan peih hi tlau lo ding nan siang lo. Kanmah zong nih kan siang cio lo. Hi bantuk nan dirkamnak zong kan i lawm. I ram le miphun ca nan ṭuannak cung zong ah nan lam tluang hram ko seh ti kha vun chim ka vun duh. Cun a pahnihnak ah kan nau Pu Zung Hnin kha ka vun hal lai. I paih zong tampi na rak i pai bal cun peitlang tla zong na ṭuan cucaah cun atu na ṭuanmi chung hin tampi experience zong na ngei lai ti ka ruah caah pakhat te hal kan duhmi cu hi hi kan Lai paih nih hin kanmah Laimi le Chin miphun caah siseh, cun USA ramdang a chuakmi hna kan zate caah zei bantuk ṭhathnemhnak dah a chuahpi lai i a chuahpi cang timi te kha zaangfah tein tawifiannak tein na vun ka let kho hnga maw? Siseh ka lawm. Na biahalmi ka vun in leh khawh tawk in leh khawh ka vun i zuam lai i US ram chungah hi Laibunpi ni kan miphun ni hi kan sung kan sunlawihnak pakhat zong a si. Cun atu ah kan chim lengmang mi kan fanau le hna nih atu bantukin kan Lai phun, kan Lai miphun nih kan i ngeihmi zaanglek, zaangcuainak, kan nunphung zongah kan hmanmi kan paih hi US ram ah kan vun cawisan ṭhan tikah zeitluk in dah nihin ni ah kan naule an i thlen ti kha cu hmuh khawh a si. Cu kan hmuh khawhmi cu atu bantukin zaangleknak ah thazaang lawng si loin an thiamnak lawng zong si loin a phunphun in atu hoi hna cun an i zuam i ṭhahnemnak santlaihnak kha a tampi kha kan hmuh chin lengmang. A bik in keimah zong nih kaa lawmh bikmi cu kan nau kan fale zong hi hi lentecelhnak phunkhat kan ngeihmi nih hin thazaang a chuah Thazaang a peknak hna lawng si loin anmah minung an pumsa an taksa tiang khi thlennak zong khi a pek tik hna ah kan hmuh tikah khin hihi khatlei in ruah si ahcun an din eimi hmanh khi kaltak khawh tiangin an nunnak khi an i thleng kho. Cutikah kan nunphung kha an nun peng lawng zong si loin kanmah pumpak minung lei zong in kan i zuamnak thawng in kan taksa zong damnak le ṭhawnnak le dawhnak zongah kan hman. Cun a ra lai mi zei kan ti le kan holh siseh, kan nunphung siseh, hihi zong hi hihi kan Lai paih nih hin tampi a cawisan i kan holh vialte zong hi nihin ni ah Lai phunpi ni kan tuah khawh lengmang si ahcun kan Lai holh hna zong hi tampi atu kan fa kan nau le hna zong nih Lai holh hi tampi an i chap lai, kan nunphung an vun theih lai, cun Lai nunphung taktak zeitluk in dah Laimi Lai nunphung he a rak fel a rak dikmi zumh awk tlak kan sinak te hna zong hi hi kan kan Lai nunphung kan Lai phunpi ni kan tuah khawh lengmang ahcun cu nih cun kan Laimi hi tampi a kan thlen ko lai ti hi keimah ka hmuh tawk siseh law cu vial cu ka vun in leh khawhmi siseh law na ka halmi ka vun in kheng kho maw kheng kho lo dik tampi ka lawm. Si ṭha tuk na vun ka lehmi ah ka ruahnak leng piin kau piin na vun leh i keimah zong nih hihi nan tuahmi kan tuahmi kan ti lai mu kan tuah ti cun kan zapi tein kan tuahmi si ko caah pakhat lawng nih tuah khawhmi si lo i hihi Chin miphunpi nih kan tuahmi le hi paih kan tuahmi nih hin tampi a chuahpi ve ko ti ka vun hmuhmi cu Laitlang ah pumrua dawh mi hi kan rak um tuk lem lo. A tang cung lei a ngan i uk tete na khi kan rak si hna i atu US rampi ramdang a chuakmi kan fale kan nau le vun zoh ti hna khin an pumrua an i dawh tuk. Kha hrimhrim kha kan miphun nih i chawr awk. Cun tunai i an din ei mi tiangin an kalpi an kaltak timi zong kha a si hrim lai. Mi tei kan duh hna tu kanmah kan ṭhawnnak ding a ṭha lomi kha an kaltak khawh hrim lai timi zong kha kei zong na zumhnak ka ngei. Na vun ka lehmi ṭha tuk tampi lawmhnak ka ngei. E pa siang ka vun pe le lo ko lai te. Zalo na vun ka pek ko ca kan fa le kan nau le pahnih kha tlawmpal veve ka vun hal hna lai. Ri in cun ka khan kan u kan nau simi Pu Bawi Ling zong ka tlawmpal ka vun hal te lai i. Asi cun kan nau kan fa Mang Ceu kha kan vun hal hmasa lai. I na peih ka aw ka aw fiang ko lo ma? Oh, Fiang ko, fiang ko. Fiang ko ti okay. I atu lai paih na paih nak he a sau pah ve cang i zei khi dah lai paih na paih mi ah Pathian nih talent an pek mi na hman khawh bik mi cun zei bantuk na hman mi in dah teinak na hmuh cia mi ah na tei hna Tahchunhnak tunai in chim bantuk Vangkhen maw, Khelcung Chuan maw, Thachung Ngerh maw, Tovor maw hi ti bantuk mu. Cucun ka khan na vun ka chim dih khan pakhat te a pe in tukum ka pum ka peih lai ti na chim ve caah teinak hmu law ta na hmuhmi teinak chungin khuazei lei ah ka kut ka samh lai maw khuazei lei ka pekchan lai maw timi ruahnak hna na ngeihmi um ma mah pahnih te cu zaangfah tein vun ka let ta law. A tawinak kan kan leh ko le te paih ah ka hman khawh bikmi keimah nih kaa ziak bikmi cu kehlei vang khen hi si ko. Cun teinak hmu ning law bawmhnak na pe lo tin na ka halmi kha kaa tim ko. Nain te khan khi public tuk in khin ve lo chim le ve lo i ciak khi ka duh lo. Ok, kaa lawm. Ṭha ko, ṭha ko. Cun kan nau kan fa simi Mang Ceu zong kha atu i ka vun halmi thiam kha si. Zeidah Lai paih chung ah na thiam bikmi si? Zei na thiam bikmi chung in na hman khawh bikmi teinak na rak hmuhmi ah zei khan dah teinak na hmuh i cun tunai chim awk a ṭhat ve si ahcun nangmah nih hi teinak ka hmuh ahcun tahchunhnak ah CDF ca lawng si loin Khrihfabu ah Pathian ca maw ti zong in nangmah na lungthin chungin biakhiahnak na na ngeih ciami um maw timi te kha a tawifiannak in vun ka let kho law ka lawm ko hnga. Kei ka min kha Van Ceu Hmung ka si lai. Ah ah Van Ceu kan ti a tawifiannak te khan kan van au ve si. Uh, ka paih hin ka, ka hman bik hi vangkhen si ve ko asinain uh, ka paih ning khi ka paih mi le ka paih mi pa khi a dir dang khin ka pai tawn. Uh, khi an dir dang khi kan i dang cio dih i khi ka skill khi khi a ngah na ka ti nak hin mah khin ka hman hna. Merh zong uh, merh le vangkhen hi ka hman bik mi si uh, miteinak ah. E uh, second question a ka halmi cu ka awn han cun zeihmanh ka chim kho lo. Teinak hmu lo ta pekchan duhnak ta na lungthin ahcun a um ko lo ma timi te kha. Si uh, a hnu a hnu naite ka paih mi te pawl zong uh, voidang bawmhnak hin uh, ka laksawng hi ka lak tuk bal lo tam deuh cu ka dih tawn. E, ka si khawh tawk cun ka ngah cun ka hlut te ko lai. Okay. Kan i lawm bak si kan i lawm taktak. I nan u le nan pa le cu na kan tei. Kan nih kan lio ahcun laksawng chim dawk lo te kan ngah zong hin kanmah nih kan hmuhmi si ti kanmah nih hman kan hman tawn e. Atu US ram thumnak a phanmi kan fale pawl kan naule pawl kan in zoh ti hna cun zohchun awk tlak taktak bak nan si. Ah, Pathian nih ṭhawnnak an pek hna, teinak an pek hna i nan hmuhmi chawva i ram le miphun ca le amah Pathian ram kauhnak ca hin nan pekmi tete tampi keimah pumpak in ka rak hmu i upatnak zong kan in pek hna. Hi bantuk lungputnak nan ngeih si ahcun cun hi bantuk nun ziaza nan ngeih paoh si ahcun nanmah nan tha lawng si lo zong in kan biakmi Pathian hrim nih a lamkip in teinak an pek ko hna lai timi te kha vun chim kan duh mi si ka lawm. I a donghnak bik ah kan unau Pu Bawi Ling kha vun hal kan vun duh mi si. Um, atu ah kan u Phunsang pa Pu Ang Cung he hmunkhat ah rian kan ṭuan ṭi i atu hi a khatnak nan ṭuan ṭi a si ko rua ti ka ruah. A karlak te ah khan kei kha ka lai ka aw a tlau chel ka chuah chel kha a tam tuk tikah nan bia kha ṭha ṭin kan theithiam hna lo i ka vun palh sual si le ka ngaithiam law. I hihi paih tuahmi hi zeitluk in dah nangmah na lungthin nih a duh i hmailei zong ah tah zeitluk tiang khi dah hi ram le miphun ca zong ah siseh hi miphun pi ni ca cu lawng si loin hi paihnak ah hin zeitluk tiang in dah hmailei caan ah tha ka pek rih ko lai ka dam chung maw timi nangmah na lung chungah timhtuahnak na ngeihmi te na lung naa khiah ciami te um lai ti zumhnak ka ngei. Khate kha vun ka chim law ka vun duh ngai ko. Ka lawm. Si, ufung na van ka hal le ka lawm tuk. Si, tu na van chim bang u le nau zong kan rak si le a ṭha tuk hringhran. Si, na ka hal bantukin Phunsang pa Pu Am Cung he hin atu voi khatnak bak a si ko. Cu hlan ahcun Dallas le Indiana in kan um le i ton awk kan ṭha lo. Atu hi Pathian nih a kan fonhtonh zong si lai tiah ka ruat le Dallas in kei Springfield ah ar te ka tuah ve. Pa zong cu mu cu si hmunkhat te ah kan um ṭi le cu tikah a zeiti si zongah hi paih kan miphun hi nih kan neihmi hi kan ṭanh hrim lai ti kha kan ruah tawnmi si. Le keimah a pahnihnak ah na van hal bantuk khan chung paoh cu paih hi cu peng ko lai, ka ṭanh ko lai ti kha kaa ruah cia. Zeicahti cun kan miphun nih an rak kan neih vemi kan paṭhawng hna ramdang cu UFC hei ti bantuk kung fu jiru hei ti bantuk karate te hna a si i kannih hi cu si ko caah zong si zongah hmailei zongah miphun nih hin au bak hlah usih ti kha si ko. Kan kan paṭhawng pawl atu nai na van halmi hna tlawmpal te ah khan van chim chih ka duhmi cu hi paih lawng si loin CND kong kha ka van thlak chih lai le a zeiti zong ah phundang van ruah loin CND kan tuahmi ruangah hin zong a ṭhang tiah ka ruah. Kan fale kan nau le an a thlen lawng si lo. Khrihfabu zong hi a ṭhenpi chih tiah ka ruat. A ruang cu bantuk CND kan tuah tikah Khrihfabu mino vialte kha lam kan thiahmi hna a um. Cun thiamnak sawnak tete tete hlasak zong si ah thiahmi hna an um tikah khan mino pawl ton duhnak lungthin an nei, hlacawn duhnak lungthin an nei, pumhnak lungthin an nei. Hawi sinah chuah luhnak an nei le cu tikah hin a zeiti si zongah CND kanmah kan miphun ni hi cu ṭanh bak a hau ti kha kei cu ka chim pengmi si. Khrihfabu ah Laimi kan si fawn le ti hi kan uar ngai fawn le Chin National Day cu kan ṭanh awk si timi zong hi van chim chih ka duhmi si. Cun kan paṭhawng pawl ti bang tlangval pawl hi hi bantuk kan hmuh bal lomi zong kha tuk kan van hmuh hna. Nungak ca zongah muidawh tlangval an um cang. Ṭha an um cang. Dang sinah miphun dang pumrua ṭha kha kan van hai ti lo. Laipa ṭha tampi an chuak. Hi hrimhrim hi kan peih hi a sunglawi tuk ti kha chim peng ka duh ko. Hmailei zongah ṭanh pek ko hna usih. Ram aa thlen tik chicha cun tu ka chim bantuk khan pawcawmnak tiang a chuak te lai timi te kha van chim ta ka duhmi si ka lawm. Siseh ṭha tuk ka lawm tuk. I donghnak tiah keimah nih pakhat te vun chap lai i mah nih cun tuzaan i kan host simi pa Siang sinah caan ka vun chanh ṭhan lai. I donghnak bik tiah vun chim ka vun duh ve mi cu hika i kan nau pa Bawi Bawi Ling nih a chim bantuk khan hika Buffalo New York i Chin miphunpi ni a thawktu pawl ahcun kaa rak i tel ve i khati khan tuni tiang Chin community zei kan va tuah khawh lo zongah 501c3 tiang in kan lim ti ven hai ti khan kan dir i kai kum fatin te kan tuah ama balte tu kum hi cu zawtnak ruang i kanmah New York State law ruangah kan tuah kho lo i tukum hi cu kanmah mino pawl lawng room pakhat ah ni hlei kua ni ah khin fan kawlnak cun anmah le anmah i hawikomhnak cun kan phung kan phai pawl Chin miphun nih kan herhmi pawl kha i ceihphainak le i hawikomhnak an ngei te lai. I pakhat te a donghnak bik an vun chimmi te hi miphunpi nih kan tuah ruangah kan Khrihfabu zong a ṭhang na ti mi kha kei zong ka pom ngaimi si. Khrihfabu a ṭhan ahcun miphun zong kan ṭhang i miphun kan ṭhan ahcun kan miphun sining zong kan ṭhang. Aa tlaimi si. Batai le naingai le lumhu i ar i ṭhen kan rak ti sawh i si. Hi vialte hi amah le a liahhlang tein aa rak i tlai dih. Cucaah cun kan miphun kan ṭhancho poah ahcun kan biakmi kan Pathian kan biak ning le kan Khrihfabu cio zong a ṭhang rim timi kha cu kei zong za za ka pom ning te si timi te kha tlawmpal te ka vun chapmi si. Tuzaan caan ah kei zong ka caan ngeih chun ah ka halmi te chungin ka palh sualmi le cun biachap hlei tete ka tuahmi chungin ka palhmi um sual si ahcun a kan zohtu siseh tuzan a kan telpitu nan zate cungah zaangfah nawl kan van duhmi tampi kaa lawm. Pa Siang kut cungah caan ka vun pek ṭhan. Siseh kan i lawm. A zohtu cheukhat nih khan se nan kan biaruahmi kha kan nih hi zei kan ti lai minung interest ding in mi nuamhnak ding in biaruah a si lo kan nih kan biaruah hi biatak aa ruahmi kan si hna te ram le miphun ca tu bantuk in paih zong hi zeitluk in dah biapitnak te bantuk kha kan van in ruah deuhmi khi si minung nih ngaih kan duhmi cu aa paimi la paimi hna bia vun tuah pah vun sikter pah de deng hi ti bantuk ngakchia bantuk in forh hi ti bantuk aa vel dengmang bantuk um pawl khi a zoh cu nuam ko cu nan theih ko cu. Sinatein tuzan bia kan ruahmi cu hika hin kanmah Rungtlang Authong timi cu CDF ralkap hna dirkamhmi kan si number one. Atu zong khan hika hin kan unau Tluang Peng nih dollar zakhat a rak kan pekmi kan hmuh kan i lawm tuk timi ti kha karlak ah vun chim ka duh. Tluang Peng Bualtak khuami nih dollar zakhat a rak kuatmi kan hmuh lunglawm tein kan cohlan timi te kha vun chim ta ka duh karlak tiah. I kan nau le kha Van Cio Hmung a si ah cun hika hin Mang Ceu Lian si ah a question ai kan tel cu biahalnak kha khat nawn in vun hal ta hna ka duhmi cu atu khan nan mah pahnih kha club nih khat man nan dang. Kan i dang. Nan dang ve te ko. Nan i dan tik khan tahchunhnak ah nanmah theng kha ka tinak si lo mu ne chia a si kho tawn mi cu club ka i ṭanh cio si a khua zong kan i ṭanh minung sinak ah cun pei sport ti bantuk lebang cun he leng mi khan rak au an rak au an rak khuang hi ti bantuk kha um ve tawn tikah khan atu tiang ne peih mi ah hin hmasa bik ah Van Ceu Hmung kha ka vin hal ko lai tlangval Van Ceu Hmung kha club dang tete siseh cun a khua bantuk spirit zong maw nan i peihnak ah khin na siarem lomi bantuk hi um ma nihin ni tiang ah mah chim awk tha ma? Club club hi chimtak ka duhmi cu hlanlio 2017 hlan ah hin club club hi um bal lo. A khua Hniarlawn lei in, Zophei lei in, Hakha lei in, khuachung lei in tikhi rak um. I 2017 ah khan Vakok club kan rak tuah. Kan rak tuah i mah hnu khan Chin Star CHS te pawl kha an vun tuah ve. Mah hnu khan club deuh kha a vun si cang. A khua khua tu hrawng mu. Mah kha pei um ti lo. I siarem lomi cu club ah khin cun um lo. Asinain Indiana pei hi a har ngai a ruang cu kan i kom hna cu mu kan i thei hna i aa theimi le aa hngalmi kha i peih lengmang kha a nuam lo. Khi tuniang na pa i thaizing ah kan i tong ṭhan i na khi a nuam lo ngai. Na khi ka siam lomi pakhat si. Khua dang deuh thei lo deuh mi he pa sa nuam deuh lai na hei ti te. Si state dang hrawng va kal i mu kan hawi he an vun tang hna i kan kan vun tang chimi nak hi feeling te um Feeling te um deuh te ko sport timi cu hmaan hmaan. Um, ka naupa Mang Ceu Lian ta nang ta zeitin dah na ruah ka bantuk he pehtlai in? Ka siarem lomi cu um lo. Ka sungh zong ah a ka teitu kha ka lawmhpi hna, thazaang ka pek hna. Ka awn zong ah kanmah ṭhiamṭhiam si ko. A paih kong i ka siarem lomi te pakhat ko chim ta ka duh ngaimi cu kan i tlaih tik ah khin paih paih community pawl ha poh sin mu. Kan i tlaih tik ah khin micheu cu kan tang tang hna khin a lu chiam in um i mah te khi rak kan phit ko la ka duh ngai. Kan liang le kan liang cu zeiti si poah i tong seh. Cheu cu kan liang kan tong duh lo mu. Kan ban hna kan ban hna tang khi an lu an chia. Mah pawl kha a zoh aa dawh lo tuk ka te rak rak kan phit piak ko ṭha ngai le te chim ka duh. Siseh siseh. Tlawmpal te an a ralchia deuh man si kha mam tuk cu kei cu ka thei lo e. Ralchiat paih zong si zer paih zong si a zoh zong aa dawh in ka hmu lo zoh zoh chia nek ngai paih zong si ting ka ruah ka cu. Oh, mam tuk cu dai lu ci ne vun thei pui zung nin le kuang ne biatak tin action lak hau mi phun sala cu te. A tha. Ma cun peih kong he pehtlai in ta ka naupa Van Cio Hmung ka vun hal ta lai. Peih kong he na peih mi tu tiang ah zei kan ti lai na experience kha zei maw zat na ngei cang i hi peih hi zeitin deuh in khati deuh in hmailei kal seh ti bantuk mipi lei zong tunai kha pay per view 20 dollar ha to la tha lai ti bantuk kha comment ra i 20 dollar za tlawm tuk tiah ka ruah i cu a zei zei si zong khan overall in te hi peih hi zei bantuk in dah nangmah nih sadu na thah ve atu hi upa lei lawng kha kan hal hna i nangmah na dirhmun ta tu nangmah na dirhmun in ta zeitin na peih hi kal deuh seh ti bantuk he na ngeihmi tam ma na share mi te. Si, ka ngeihmi hi a tam ngai. Ka chim dih kho lo ka zum lo. Ca ṭial ning law hei tam ngai hnga. Asinain ka siam lomi cu te kan i peihmi hi caan kan pek tuk. Caan kan pek tuk i kan pek tluk khin zei ka ti lai. Kan laksawng khi a tlawm deuh ka ti. Atu hmaizarh i pai ning law te ka pai le insurance um lo cu ka khawn ahcun zeihmanh an ka bawm lo. Ca tu kha an ka thutter i ka khawn ahcun nangmah tein na tuah lai, nangmah tein ṭawan na lak lai ti cu. Mah ruang khin aa paimi khi ka ti tawn hna cu insurance ngei lo cun i pai hlah. Pei hi ṭihnungmi si. Mi hi pei hopoh tuahmi mu an theih ding si si ahcun an theih khawh a ṭha ti ka ruahmi cu. Insurance hi kan lak peng seh ṭha. An laksawng a tlawm dak a tam dak mu. Insurance cu kan lak peng seh. Makhan pei a tuahmi hi zalo pei a thei lomi khin tam ngai. Biahaltu zong mu. Pei pei kan ceih ah khin cun bia pei an theih ve lo khin cun kan ceihmi khi a chuak kho lo. An i chuak lai. Na bia banking ka tang hna i bia kha le khe cun tang ca do hei ka ti cu man tu kha a si kho lo mi si mu. Makhan zalo Indiana zong si ko. Kan pei hi aa paitu hi kan ṭhangcho tuk i asinain a tuahtu khi an ṭhangcho lo ka hmuh. Kan zoh kan zoh ahcun naite kan i paihmi zong nikum kan i paihmi zong live an thlahmi zei ka ti lai replay zeihmanh lo cu mu. Paih an thawk an tu tiang live an thlahmi aa lo peng cu. Improvement zeihmanh lo. Makhan zei ka ti lai paih stadium zei ka ti lai stage an sakmi zong khi nazi pahra chung 30 40 phei dir khi amun nih zom ding si lo khi kem hmenh e pa hlan lo ka zoh ka zom la ka zum lo muna bia Mirang concert te pawl kan kal ma te pawl pa kan zoh khin 30 40 cun AC kan thu ko cu Laimi te hmanh entertainment zong um tuk lo ma bu hmenh nih chun tak dir khi a huai lo mi si tampi i chap ding i chap hau a chap i chap hau mi makhan a pei pei committee a tuah mi hi mino ke sum chin hna seh ka duh ngai upa upa lawng te committee ke tam deuh cu kum sung ah luan deuh lawng te si ke mino duhnak hi an thei tuk lo ma ka chim duh mi si ko. A ṭha taktak seh. Kha bantuk nan chimmi kha kan duhmi si. Na vun chimmi kha keimah cu notes ṭha tein kaa ṭial i hmailei ah keimah zong ka sia ka sia rem keimah zong ka siaherh ngaimi pakhat cu nan vun i pai. Challenge an vun tuah, an vun i cin a tawn lo ah khin replay ṭha tein angle phunphun in camera pahnih tal pathum tal rak thlak i ti mipi hmuh ding hi ti bantuk khan tu na chim bantuk slow motion na khan piah kho na sa timi khi ka siaherh ngai ve. Keimah cu tuah ning law ka tuah bak lai ka timi si mah te khin an vun chim i ṭha ngai. I kha bantuk te kha hmailei zong ah khan a tuahtu lei zong khan ralrin awk le i cawn va cawn te ding va zuam hnga te ding kha si ti a ṭha taktak si. I atu cu Mang Ceu Lian kan naupa zong kha atu bantukin aa pehtlai nangmah zong na share mi te kha vun kan chim piak kho ve lo hmailei improve na te nan i paihnak khan tampi a bawmh lai tiah ka ruah caah khan na share mi te kha vun kan chim piak ve ta kana. Chim ka duhmi ca ceu na kan chim ding ngot cang e ve lo. Khi pakhat te bet bet ka duhmi cu kan i paih lai ah khin social media lei khin interview te bantuk entertaining khi vun tuah ta lengmang hna seh law ṭha cawngia te bantuk ko mu. Paih kan tuah lan ti khi cawngia ta lo biahalnak hna khi um ko seh bina UFC bantuk khin press conference biahalnak ta mu zapi te khin ton hi si khawh cun mah nih khin thazaang khi mipi sin khin tam ngai a lak le te ka zumh. Mah te zong he um paih lai ah khin cun um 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 pah kho lengmang selaw a ṭha le te kha ka ruah ve mi ka ruah mi si. Siseh siseh ṭha tuk ṭha tuk. Kan i lawm. Atu nan vun chimmi hmanh ke next pei ah cun tampi bawmh lai. E hmailei cu keimah pumpak zong tu ka se vun sa ngai e kha bantuk kha te ṭhatnak deuh kan van i zuam cio lai cu. E tu cu sisen chan chan kha chan to te ka vun pek ve lai. Amah nih ani hi expert experience neimi si pei zong tampi a zohmi tuahmi si. Chan chan nangmah kha caan ka vun pek ta. Te. Hello, Siang ka lawm. Ka hin pakhatnak te van hal ka duhmi cu Salai Zung Hin kha van hal ta ka duh ma. Mah dih hnun kan paṭhawng pawl le angcung kha minute pahnih cio a tam bik minute panga caan ka van lak ta lai duak in a lo siang. Tuzaan hi kaa va tel, biaruahnak hin kaa tel tuk lem lo nain paih kongkau hin cu van i tel tak ve ka duh. Cacun ka van hal ko lai ka bia kha van ka ngaithiam u law kaan nawl hnga ti kha van chim ta ka duh hmasa. Pu Zung Hnin kha van hal ta ka duh. Paih hi zeitindah na rak thok timi kongkau le paih tlangtla tu ding na ṭuanmi kongkau kha na van chim lenmi ka ruah. Ka hmuh tikah Dallas ka um cangmi paih kongkau he na ṭuanmi kha video click a ngeimi hi tamlak te ka ngeih. Paih kongkau a thlakmi ah hin video click hi tamlak te a ngeimi pakhat cu ka si men lai tiah ka hmuh. Atu tiang paih kongkau i Laimi phunpi angcung nih a thokmi a si bantuk paih kongkau video thlak click a ngeimi hi CCN kan si men lai ti zong hi pumpak ka hmuh. Khi paih kongkau na ṭuanmi kongkau ah hin na record tete ka zoh lengmang tikah ka hmuhmi tampi um. Cucaah cun hi paih kongkau ah na ṭuanmi ah hin miphun thleidannak, pumpak thleidannak, chungkhar thleidannak timi na ngei maw? Pakhatnak question. Pahnihnak ah atu na kalpimi hi banabia angcung nih hruainak dah um man a kal hei ti bantuk pawl maw? Pumpak mipi ruahnak man a kal hei ti bantuk pawl kha question pahnih va tla selaw maka pahnih question va tla te seh. Maka tawinak bik tein sau tuk ka let hlah law angcung lei ah ka van kal ṭhan ti lai. Mah dih angcung lei khan kan paṭhawng pawl ah min panga lawng caan ka lak lai ka ti ca khan zaangfah tein. No an hi. CCN lei in chanchan na fa min ka vun theih lo caah na cungah na bia halmi cungah ka lawm. E atu ah na vun ka halmi kha a biapi ngai ah keimah nih ka rianṭuannak kong ah ka rak ruah zungzalmi si. I hihi pei tlangtla ka ṭuan lai ah hin pei tlangtla pei aa paimi sin zongah ka chim tawnmi cu kei Pathian sinah thla ka cam ve hnu ah hihi khatlei khatlei ah thleidannak miphun thleidannak u le nau chung le khat cingla khatlei ah ṭanhnak ngei lo ding tein ka ṭuan khawhnak ding kha thla ka cam hmasa hnu ah ka ṭuan tawnmi a si. I minung hi a palh kho zungzalmi kan si i mi nih an kan hmuhnak zongah tampi kan palhnak zong um liangluang ko lai. Sihmanhsehlaw paih tlangtla ka ṭuan tikah ṭanhnak khatlei khatlei ah ngei ngei ka ngei lai timi lungput hrimhrim hi ka ngei bal lo. Zei ah ticun kan fale kan naule vialte hi tei duh ah aa pai ciomi an si i kan hmuh khawh sual lomi hmenh khi a hnu ah ka zoh ṭhanmi ka siaram lomi tete zong khi tampi a um ve ko. I khatlei khatlei ah zeitik hmanh ah ka dam chung ka ṭuan chung ka nun chung ahcun hi miphun kong i peihnak le zaanglek zuamcawhnak zuam thazaang i cuainak ah hin cun ṭanhmi ka ngei lai lo khatlei khatlei ah bawmhmi zong ka ngei lai lo. Rule kal ning tein rule an suai ning te ne rule an an tuah ning te hin kei cu ka zulh dawi khawh zungzalmi le ka zulh ka kalpi zungzalmi a si timi te kha vun chim ka duhmi si. Cun Pu Ang Cung kuttang ah maw na ṭuan deuh timi kha cu amah Pu Ang Cung zong vun hal te u law kei cu paih tlangtla aa tlak ve ko tiah an ka ruah caah khoika paoh in an ka sawm ve ko timi te kha vun langhter ka duh fawn. Amah zong nih Dallas ah a vui khatnak ka paih tlangtla a ka hmuh ruangah hman awk a tlak ko lai tiah a ka ti caah a rak ka sawmmi si. Keimah zong nih lungtling te le lunglawm tein ka cohlan i a herhnak paoh an tuahnak paoh ah ka bawmh hna. Tahchunhnak ah atu ah atu Indian ah an tuahmi zong nih khin ka sawm hna sehlaw ka kal ko lai. Cu bantukin ka thiam le ka ti khawhmi ah khan zumh awk tlak in a ṭuan ko, an ka hmuh ko i an ka sawm ko ahcun khoika paoh ah kal ding hi ready ka si peng. Ka tuah khawhmi ahcun felfai tein tuah khawh le ṭuan khawh hi kaa zuam khawh zungzalmi si ko. Keimah zong Dalat chungah hin tampi hihi tlangtlatu ah hin an ka an ka sawm zungzal, rian an ka ṭuanter zungzal ko. Cucu aho kuttang le aho tang ah khan keimah nih cun ka um rua ti kha kaa ruat lo i an ka dawt ca le fial awk ka tlak ca le bochan awk ka tlak ve caah hin an ka fial ve ko rua ti hi hin ni tiang ka ruahpi mi le ka kalpi mi si ko. Ah cu vial cu kan leh khawh mi si seh law. Ka lawm tuk Salai zung hin atu bantuk mi caan karlak te ah caan ka ngei lai ka timi kongkau he pehtlai in ka bia ka peh rih ko lai i atu cu kan pa kan u zapi nih bochanmi paih lei kau cu a thei bik mi pakhat kan simi Aung Cung kha Pu Aung Cung kha van hal ta ka duhmi cu paih kongkau hin tam lak te ṭuanvo na lak ko. Atu tiang te paih kongkau ṭuanvo na lakmi kongkau hi kan paṭhawng pawl ah hin thleidannak a ngei maw? Aho deuh dah na chimmi na interview pawl le na chimmi kongkau hin ka ruah lengmang ka hmuh lengmang tin khan a khan a run lian ceu lai run lian ceu na bia kha tam deuh ṭheo tawn te ka hmuh. Zei ruang dah pakhat pahnihnak kan paṭhawng pawl kongkau kha na bia kha na peh lem lo na te run lian ceu kongkau hi zeitindah zei ruang dah na peh hlei mi te kha van kan share ta law. Mah dih hnu khan kan paṭhawng pahnih kha van ka van hal ta hna lai. Zaangfah te minute panga. Si, ka lawm taktak. Mah mi halmi hi mipi sinah hal loin chim awk ṭhat lo ruangah ka chim bal lomi si. Na ka halmi cung ka lawm. I ka chim lai i pumpak van hnorsuannak si hram hlah sehlaw ka chim sual zongah rak ka ngaithiam u. Mipi aiawh in ka chim lai cah mu. Runglian Ceu kong ka chim khunnak a ruang tutan ah tikah ka cu ka ra kho lai lo tiah direct bak in a ka ti cu. Mah kha bantuk kha kei cu ka uar. Dang vialte ta tutan kan sawm mi hna ra lai ka ti cang kha. Cu ve bantukin cu hlan vialte kan neihnak chungah kanmah nih a za tiah kan suaimi chungah lungtling tein aa pai zungzal complain zong ngai lo a tei hna le tei ko a sungh zong complain ngei lo. Cheu zapi thawng cu kan sawm hna kan ra lai ti thang kan ra lai ti tu kan ra lai an ti. Paih vei ah hi paih tuah hi a rak fawi lo ngai ve ti kha va chim ka duh. A ruang cu tutan Missouri kan tuah dingmi zong hmanh hi state kip ah rian a ṭuan cio mi vun chawnh pumpak an chawnh dih khi a fawi bak lo ee. Khi a um sawsawh mi kan si lo rian ṭuan mi cio kan si tikah mah i kan chawnh hna ni na okay an ti kan i lawm an ti thaizing kip tuak ra kho ṭhan lai lo an ti cu lengmang tikah Runglian Ceu kong na chim ca Runglian Ceu he pehtlai in kumpi mah vialte kan ka chimmi kha a a ti cu a bak no yes a ti cu yes bak no a ti a no bak kha ka uar bik nak si. Lo mi pakhat mi pahnih ka van ngai. Ka chimmi cu nan nan thei ko mei thei ko thang ma? Tang ko kan theih dih. Okay. I adang kan paṭhawng pawl zong hi zong ah tu ka chim bantuk khan bia Runglian Ceu kha Hakha kan tlung lai. Hakha kan paihpi hna lai ka ti e ti cu ticket ho nih dah cawk amah tein aa cawk. Lam mi ei din vialte amah tein aa ring ko. Kei zong cu cu ve bantuk kem te air ticket ka cawk kem te ka ring ve ko. Kum thong hnih le kum 19 zong naka kan kal lai ka ti. Amah lawng ka ti lo maka Laimi paṭhawng pathum pali dawkaw ka chim hna. Adang cu an zuam lo. Ani cu e a ti air ticket amah tein aa cawk hau piak. Na holh tlau na holh tlau cang na holh thang te lo puang. Okay. Holh tlamtling ṭhan lo. Kan kan nau le Kha pakhat te ang cung ka u ang cung kha bia kan ka bia na van ka thei ma na aw kha nangmah lei ka mi system system le na aw kha mute na tuah ang cung ka mute system le na na um ma khan aw te kha na van click kho ma na van hmet ta kho ma Asilo ahcun ka kong kha pakhat te van peh ṭhan ka duhmi cu kan paṭhawng pawl pahnih te kha chikkhat te minute tam tuk ka ngeih lo caah khan kan hot nih tam tuk caan a ka pek lai lo caah khan kan paṭhawng tu Van Ceu Hmung kha chikkhat tein van hal ta ka duhmi cu mah dih hnu ah Mang Ceu Lian kha van tla ṭhan te lai kaw minute panga chungah caan ka lak lai ka ti tikah Van Ceu Hmung kha tu ah hramthawk tein kha bantuk pawl kan paṭhawng pawl na hmuh ning hna khan hna pahnih tahchunhnak ah Ka aw an thei kho lo. Ceu Ceu le Biak Hmun Sang kha zeitindah na hmuh ve ning ning hna a si timi cu kan ka share ta law. Ko hna ma. An vun in sikip ta kha an vun in sikip ta ko kha vun in re. Chim na halmi kha Biak Mun Sang le Mang Ceu Lian an paih khan hodah tlawng deuh hodah zeitindah na ruah timi khan na ka halmi si ma? Si run le cio si run le cio te ko run le cio le Biak Mun Sang kongkau he pehtlai paṭhawng pakhat na si tikah anmah pahnih zeitindah na hmuh ve ning si timi kha an hal duhnak bia. Ah Brong Biak Mun Sang Biak Mun Sang ke gym ah kan kal ṭi pah i te zalo aa zuam bak aa zuam bak i ka zumh ngai ka zumh ka zumh bak fawn aa zuam tluk hin aa lak lai ti khi ka zumh ngai. E an na paih lo kha ka zoh i zalo a voi a voi khatnak ka cu zalo Runglen cu kha a palh ngai ka ti a vun luh te kha mu a luh nang kha ma khan voi hnihnak a vun tengh kha cu Ma ti khan a tangh ma ti kha ka ruah ngai. A ruang cu Biak Hmun Sang khi mi a tangh hna khin na vang khi na to vor khi mu. Mi khi a hman i ma kha a hman le te ka ruah i a vun hman tak i Rung Lian Ceu nih kha a pe kho lo. A ruang cu Rung Lian Ceu kha hohmanh nih an tuah bal lo ti khan aa pa mi paoh khi mi nih a kan lak bal lomi nih an vun kan lak ahcun ma kha a tuah kan thei lo. Ma kha a cang rua te ka ruah. Ma kha fawi tuk na tei. Okay, thank you. Caan ka lak te na van ka leh sa ka lawm. Minute pahnih chung te caan ka lak te a tei khawh caah khan Biak Hmun Sang na ti kho. A van tei mi kongkau he pehtlai ka van hal mi si ko. Mang Ceu Lian kongkau Mang Ceu Lian khat te van lang ta law. Hi kongkau kan paṭhawng bik kan kan ruah bik mi hna pahnih nih an i tei ning kongkau kha paṭhawng ve kan in ruahmi hna nih khan khi hna pahnih kan lak arfi kan ruahmi pakhat hnih an si tik an i peihmi kongkau paṭhawng na si ve caah an i peihmi kongkau khi na ruah ning na hmuh ning nangmah nih khin na kan share kho cio hnga maw zaangfah tein pakhat. Runglian Ceu khi paṭhawng bak si ka upat mi pakhat zong si mu ka upat Biak Hmun Sang kong si chim ka vun dun deuh ca Runglian Ceu kha ṭhawng lo tinak si lo ka ṭhawng bak a si kumpi mah vialte hohmanh nih bia an chim zong hohmanh nih an tei kho ti lo Runglian Ceu ca paih chung ca bual ca ko le the tam tuk aa kip lo ah Sinain tin biak ke paih zong cawng ṭi pengmi kan si. Paih lai ah hin zanlei fatin kan inn mu mah lawng si loin a lenglei zong siseh kan um kan kal le khin sikan ngei tuk aa zuamnak nih hin keimah zong hi ke amah sin khin thazaang kaa lakmi zong tampi ve ka ti le cu. E an paih lai ah khan a tei le tu cu zakhat le zakhat bak ka zumh. Aa timtuahnak vialte khi ka hmuh dih ka theih dih tik a tei le tu cu zakhat le zakhat bak ka zumh. Okay. Eh lo silo ka lom cha chan u siang ka lom na ten kan sai lo zung hin la uang cung kha bia hal ding kan van ngaih dih han aten a kan hope u siang ni caan bek than te ahcun caan ka van la than te lai ka lom u siang. Se se ka lawm tuk si. Um, a karlak te lawmnak vun thanh ta ka duhmi cu uh, kap sang bik ta kap sang bik sakta nih dollar 100 na rak kan hlut kan i lawm taktak si. Tuzan ah kan zohmi nan tam ngai nain phaisa rak rawngmi nan tlawm deuh zan tang he tuak ahcun a tangmi khan rak rawng tu ka min som hna SPDF ralkap hna caah. Cun hika in Pu Tluang Zel Nabual nih zakhat na rak rawnmi kan hmu kan i lawm taktak timi kha vun chim ka duh. Pu Tluang Zel Nabual nih zakhat Kap Sang Bik Sakta nih zakhat nan rak hlutmi kan hmu kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. Atu tan i kan naule he tu kan vun chim lengmang bantukin biaruah sawh kan sawmmi hna si lo. An talent an pekmi an neihmi Pathian nih thlua chuahmi hna kha tutan i Missouri State in tuahmi pei ah atu bantuk in cheukhat kan nau le aa fiang rih lomi tampi an um an um ko bu ah an aa fiang bak mi aa pemi caan pemi hlein retheih aa pemi hna an si kan nau le timi kha chim ka duh. Tlangval Mang Ceu Lian an si ah Van Ceu Hmung nan si ah Pathian nih hmailei thlua in chuah ko hna seh. Pathian an pekmi hna thazaang ṭhawnnak pumrua si bantukin Lai miphun pi hna ah zei kan ti lai main kan ti lai cuti main event ah nanmah pakhat in si ko lai. A kal kho lomi zong na langpar in kan i zoh hna lai. USA Wrestling man ke zat Monday fatin te zat pani zat tani fatin te na pe kan zoh huam peng ko. A hlei cia na tei ko te ka bantuk khan in si zo nan daw tu nai kan u Fung Mung chim bantuk khan nan sung zong nan tei zong ah khan atu ahcun America paṭhawng timi ahcun nanmah pawl khan in si ko hmailei zong ah Pathian nih khonden nak lak in in veng ko hna seh timi kha keimah zong vun chim ka duhmi si. A donghnak lei sang bantuk ka vun tuah lai kan nau le pahnih khan anmah bia kha ngei khan vun uar ngaingai a zohtu hna zong kan anmah sin i biachim ka tampi thein duhmi si. Atu zong kha tampi nan vun chim cang ko bu ah khan te. A donghnak ti hal kan duhmi hna cu atu nai bantukin ka van chim bantukin nanmah hi tu hin Laitlang ah khan um law Hakha tlangval Mang Ceu Len siseh Van Ceu Hmung na si Hakha khan hei um law tu ah hin CDF timi ah hin nan lut bak la tiah ka ruah. Mah hmanh ahcun khawngsong lei khin a tang ding hmanh an si men la tiah kan ruah hna i atu nan mah hi ta atu nan dir hmun te khin zeitindah kan nau le khi nan hei hmuh ve hna ahcun atu kan live khin zoh lamang e keimah pumpak in text message rak ka kuat lamang i te tuzan ma cun an biaruah tha tuzan cu ma cun si ti bantuk feedback te zong an sin a ra pa tawn i nan hawi le ram lak a ummi hna kan ti lai cu te hna sinah khan biacahnak te nan thiam tok nan mah sianak te kha nan mah pahnih sin te biacahnak vun nei ding kan sawm hna lai tu cu tlangval Mang Ceu Lian kha ka vun sawm hmasa ta lai CDF kan nau le ca thapeknak kan far le zong an um nan kan te lai ralkap nu ralkap pa ralkap hna kan te le cuti ca biacahnak te kha nangmah hmurka tein. Laitlang lei mino CDF Hakha siseh Zophei siseh atu Hakha peng lei Thantlang peng lei siseh nan zapi te sin biacah ka duhmi cu nan lungdong bak hlah u ni khat kan tei te hrimhrim la. Kan lung zong kan kan lungrual tein hmunkhat ah kan ṭangṭi hna la kan tei hrimhrim hna le thazaang pek kan duh hna. Ka zawn lei hi kan na pa i paṭhawng te kan auh nain nanmah nanmah tluk maw ralṭha mi pasal mi nusal mi he kan in tluk hrimhrim hna lo ti kha biacah kan duh chih hna. Kan i lawm, kan i lawm. Kan nau Van Ceu Hmung, nangmah sinin biacahnak. Kei hi biacah bia zei ka ti lai motivational mah lei pek lei khi mah lei khi cu ka thiam khi si lo na bia an ka pek i a tuan tu khi na bia CDF khi hei si ve ning law ramdang mi nih advice vun pek i mu vun tuan mi khi bantuk khi bantuk miphun khi ka si sinan thazaang peknak ka duhmi hna cu kannih kan tuah khomi cu chaw le va tangka le fund kawl kha si ko i ka upat tuk hna kan upat tuk hna kan upat tuk hna i zalo kan tei lai ka zumh ko zalo ka lei zong in kan si khawh tawk kan i zuam le fund zei ka ti lai ho ca poah ah CDF ralkap na zapi tein kan si khawh tawk kan i zuam i kan i bawmh ti kha chim ka duhmi si. Kan i lawm, kan i lawm taktak. Hi biaruah hi atu zong i karlak tete zong khan comment tete zong kha um pai te. Keimah zong hi biachim thiammi zong ka si lo, cun media le a cawngmi zong ka si lo, cun media zei kan ti lai a tuah tawnmi zong ka si lo. Tu bantukin CDF kan nau le a hleice in Hakha CDF kan nau le dirkam an hauh caah hin keimah pumpak hi hika Hakha CDF dirkamtu ah hin rianṭuantu pakhat in ka dir i tu bantuk media kha Hakha mi hna pikpak ummi hna Hakha peng pikpak ummi hna vialte caah information bawm a duhmi hna caah cun tin khan rianṭuantu rian pakhat bantukin ka ruah ve caah keimah ka tuah khawhmi hi hi ral ka do kho ti lo tu kan nau le pahnih chim bantuk khan hika kan umnak ram nih a neih caah khan kannih kan tuah khawhmi cu a lang par tein hei bawmh kha si ko caah khan atu bantukin biaruahnak kan rak neih tik zong khan kan tlamtlin lonak chambaunak tampi um lai zohtu hna nih khan lungsau tein dawnnak hin kan zoh lai hmailei zong ah cawn ding an ni zarhpini kan rak tuah lengmang lai cun tlawmpal zong cu pei an vun tuah lai i makha hika hin kan pu ang te nih zeitin na program in suai lai kan thei rih lo i pu ang zaangfahnak te a donghnak le kan vun u lai ca khan pay per view bantuk program um lai ma timi te kha mipi ca nan vun kan thanh kho lai ma? Oh, ka lawm. Nu khua pa kalnak ah an lungtho i miphun tuahnak lawng si lo CDF ca kan ti tikah tangka tampi an phong ko i kan tuah lai lo live in a free kan thlah lai. Oh. Khin a ra khomi ticket kan zorh lomi bawmh kan hal rih lomi kha upa paoh hika state chung ummi si ah a kan telpi mi paoh nan thiam khawh tawk zakhat siah zahnih siah 50 siah rak kan bawm rih u makha kan mah ca si lo paihnak ca lawng zong si lo timi kha rak tuak u paihnak zong cu laksawng kan ti ko nain anmah nih atu nan hal cang hna i laksawng an hmuhmi zong cu CDF ah anmah nih an ti khawh an hun ti ṭhan ṭhiamṭhiam ding si ko caah a fiang ko mi kha si caah nan kut samh rih ko u lai phone free in kan in thlah piak lai tu tan cu free kan rak thlah lai i pay per view tu kha tutan cu vun in din ri tu si kan te ka kim kan tuah lamang ko phun dang deuh in A ṭha tuk. Khua nu khua pa nih tangka tampi tu tiang ah an chuah ko caah ṭhahnem ngai ko atu zong a ra dingmi ah hin a chuak rih ko lai tiah kan zumh i mah ca cun pay per view kan tuah lai lo ti kha ka vun fianter duh. Cun ka bia vun peh ta lo ning law chikkhat tein. Okay. Kansas lei, Oklahoma lei, Arkansas lei, St. Joseph lei, khoika paoh khuaching chan vialte a ra laimi zarhteni cu Pathian zaangfah in atu tiang ahcun nikhua ṭhat dawh a lo i lamdong a thiang lai i ho paoh ra u law hmunkhat te ah thazaang chuah hna sih ti kha kan hnulei zong kan chim cang bantukin thazaang chuah ṭhan ṭi dingin kan vun in sawm ṭhan ko hna. CND committee min in kan in sawm ko hna ti kha vun chim ka duh. Cun aa pai dingmi Dalat lei sia Indiana lei ka dangdang kan chawnh kan in chawnh khawh lomi hna kan in sawm khawh lomi hna zong rak kan telpi u rak ra u kan miphun len ti kha rak i celh cio ti kha thazaang run chuah cio ti kha kan sawm duh hna. Um cu vun si ta selo. Siseh kan i lawm tuk i tuzaan kan biaruahnak ah rak kan telpi mi kan u le kan nau le nan zapi cung kaa lawm ti ka chim ka duh cun a kan zohtu mipi nan cung kan i lawm atu bak kha Uk Lian Thang New York ne dollar zakhat na kan kuat mi tha te kan rak hmuh timi te kha karlak tia dong nai vun than ka duh Uk Lian Thang New York mi nih Hakha CDF ralkap hna ca dollar zakhat na pekmi kan hmuh kan i lawm tuk timi kha chim ka duh cun tunai Pu Ang vun chim bantuk khan hi tluk pei nidang nge pay per view man fak ngai ngai zoh ton mi kha free bak in nan zoh lai na vun timi kha a ngaitu hna ca thawngpang tha taktak si. Pay per view nan cawk lo zong ah khan CDF ralkap hna ca khan thazaang tu kha vun chuah cio ve te u timi te kha kan lak i vun ca ka duh hna. I pei kan zoh lio i pei kan zoh lio bak ah khan free na zoh mi vialte kha fanghra fangkul 30 40 50 aa pai mi hna ra thei ngai na pei bantuk khan a zoh mi hna zong na khan CDF kan nau le ca khan rak ṭang u si timi te kha donghnak vun chim chi ka duhmi si. Tuzaan kan biaruahnak cu hi vial in kan ngol chung lai. Bia cu kan ruah lai ti ruah peng khawh si. I hmailei tu ah khan kan i sawm ṭhan te hna lai te. Peih khawh tik hnu zong ah kan i sawm ṭhan te lai. Cun kan u le zong kha hmailei ah program kan neih tikah kan sawm ṭhan kan kan van in sawm ṭhan te hna lai. Tuzaan le mipi a kan zohmi nan zapi cung kan i lawm mangṭha u tiin tuzaan kan biaruahnak cu ka donghter chung lai. Kan donghter chung lai. Kan i lawm.